Jasne, ale będziemy wyznać jeszcze ale co pierwsze starcza? No i będzie ja. Muszę moja... To weź twoja teczka. Okej, super. Co chcesz? To będzie 30 sekund. No. Zaczynam ja? Drodzy Państwo, ostatnie szlify i zaraz zaczynamy. Zaraz zaczynamy, tak.
Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w Leśnickiej Galerii. W tym tygodniu co niektórych z Państwa po drugi raz. I witam bardzo serdecznie na trochę innym spotkaniu, na otwartej binie śląskich tekstów Anna Bergerlandu. To jest inicjatywa, z którą wyszli ci młodzi ludzie tutaj, pani Izabela Namyślik i pan Adam Kubik. Dzięki nim tu my są dzisiaj, no i będzie to fajny wspólny wieczór. Co my na Śląsku, pielęgnujemy ten nasz śląski język, póki jeszcze umiemy, póki tam młodzież czy dzieci chcą go dać. Niech to będzie dobry wieczór, a ja witam Państwa w imieniu Leśnickiego Ośrodka Kultury i Rekreacji. Dziękuję za przybycie, bo to jest bardzo ważne, że jesteście Wy. No i już oddaję głos pani Izie, która już w tym roku tutaj miała swoje spotkanie, promocja swojej książki, co niektóre osoby już te książkę kupiły. Do tych, którzy książki nie mają, informacyjnie można sobie to kupić. U nas w Blokirze, przyjdźcie, sprzedamy w promocyjnej cenie po 40 zł. Ale teraz już głos oddaję pani Izie i Adamowi. Niech to będzie piękny, dobry wieczór po śląsku. Dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Fajnie, żeście sam do nas przyszli. Witam tych, którzy będą sam dzisiaj występować na tej scenie i tych, którzy przyszli posłuchać tekstów po śląsku. Mamy sam dzisiaj teksty z bliższego Śląska, dalszego Śląska, z ludzi z Niemiec i z Teksasu. Śląsko Gołtka sam dzisiaj baje królować. Mamy nagrania audio, nagrania wideo, będą występy live. Piosenki, opowiadania, eseje. Mamy nawet specjalnego gościa. A teraz chciałabym przekazać głos inicjatorowi tego wydarzenia, Adamowi Peterowi Kubik. Witam Was. Jak żeście widzieli, jeszcze ostatnie techniczne były same małe usterki, ale my sobie już narobieli. Robimy to po swojsku. To by byli u Was w chałupie, u Was w Bącimrze, albo kaś na jakimś fajerze, jak to dobrze wiecie, roz coś wyłazi, roz nie wyłazi. Jak tak patrzę na Wasze gęby, to nie jednego sam znamy, nie jedna sam znamy, o tym właśnie idzie, co by się nawzajem poznać. Jak żeście się skapli, my to mianowali otwartą biurę śląskich tekstów, w skrócie Obst. Kto znał niemiecki, ten wie. Obst, owoce. Czym są owoce tej ziemi? Kojarzy nam się to z Alejoma, jak jedziemy na Annaberg na wiosnapra, albo w okolicach, jak widzimy sady. Jakby nie było, owocem tej ziemi też są kultura, gołtka, ludzie, co to tworzą. No i właśnie my chcemy pokazać, że w śląskiej gołtce poradzimy zrihtować tak ich wszystko. Dzisiaj to wyjrzymy na to, będziemy mieli przekrój, jak już i zapadała, przez rozmaite formy tej śląskiej gołtki, od śpiewanej, przez poezja, po inne formy. Dajcie się zaskoczyć. Jeszcze jedna wskazówka. Wczoraj była na wieczór profesor Rostropowicz, którą też wspierał ta inicjatywa. Pozdrowimy sam serdecznie profesor Joanna Rostropowicz. Którą powiedziała, że dobrze by napisali na plakacie Leśnica. Czemu? Bo tak richtig to nie jest coś, co się wiąże z lasem, jak ona pada, co myli trochę w tym polskim nazewnictwie. I ona pada to pochodzi że leśnicy i z tego powstało Leśnica, jako my to właśnie zriftowali na plakacie. Cóż, zaproszamy ich do pierwszej osoby. Co, Iza? Ja. Przechodzimy już oficjalnie do naszych uczestników dzisiejszego wieczoru i chcielibyśmy zaprosić sam teraz Basia Felix, dziołcha z Grodziska, działu wiejskiej świetlicy. Od wielu lat pisze po śląsku, nie ino swoje przemyślenia, ale też teksty do kabaretu Ludzie z Grodziska. Przerobił też na język śląski znane bajki. Wydała też w tym roku broszura na dożynki gminne. Grodzisko jak malowane jest i piórą opisane. Prowadzi audycję i jest prezenterką w śląskim radiu. Robi kant rzeczy. Szłoby powiedzieć, że kaj diobło nie może, to pośle berbla. Bez to, że my sam się ta berbla na ta scena zaprosili i Basia przedstawi nam utwór pod tytułem Czamu. Dobry wieczór wszystkim. No i czamu, to są takie dwie wersje. Czamu to znam odpowiedź i czamu na Kerry to nie znam odpowiedzi na te pytania. A więc czamu? Moi mili tulutkowie, już mam dziecko, lot na głowie, a mimo to dur wy mnie siedzi, szukanie mądrych odpowiedzi. Czemu pierwej tak bywało, że zawsze kant się rzekało?
Rano, wieczór pochwalony, no i jak zabiły dzwony, anioł pański wyśpiewany, Pan Boczkowi hołd oddany. Czemu? Pierwej opa, papa zaglądali durch na klapa, no bo unął z tobą mus, mieć gołębie, no i szluz. We sobota je typować, potem klotka narychtować, co by jak już przyjdzie pora, a przeważnie to z wieczora, pojechali w łoni kłaść, no bo jutro w lubie zajść. Czemu oma, papa, mama, durch lątali już od rana, bo w oborce kaczki kury, no i ołpa chował szczury, a po prawdzie nutriem ją, on gadzinie festy przeł. A na pierze gansi były, bo se dziążki porodziły, każdo jak se wydawała, to pierziny też dostała i załogowki usypane, i sztepdeki pikowane, płachte garce i ręczniki, szolki z bunki i tygliki. Czemu oma, jak ważyła, festy uśmiechniętą była? Powiedzieć wam to teraz musza, miała piec, co on miał dusza. Wąglem czarnym hajcowała, wągel zaś z kopalni miała. Potem wągel na sam dół zjeżdżał opa, papa mój, no i onkle. Tak to było, że rodzinnie se robiło. Czemu opa wywerkszteli? Zawdykan z roboty mieli? No bo opa fachman był. Robił stołki, meble, stóp, okna, drzwi, no i trumny. I był z tego festy dumny. Zaś jak my byli fest mali, robią nam klocki ze tych apfali. Czemu pierwej we ogródku każdy leżał po cichutku? No bo słuchał tej natury, jak chrobok we jabłku robi dziury, jak ptoszki fajnie śpiewają, zaglądał jak wieprzki dojrzewają, jak jagodki se czerwienią, jak se gruszki w słońcu mienią, jak glizda ze śliwki wyłazi, jak kot po króliczałku łazi, jak rosną radistki, szałot, ogórki, jak kokot pieje ze swojej łoborki. Czemu pierwych po fest burzy koszty toplał się w kałuży? No bo lato latem było i za bajtla się zgobiło. A przed furtką stoły ławki kajtlachały se sąsiadki. Łopieczyni, co ważyły, co na torbu se kupiły i bez zima też klachały, jak przy pierzu się spotkały. Że Lejna na szłapach leje, że Frida ze Cili się śmieje, że Cera od ślepej usi bez maj się wydobywać musi, że Klara ta staromotyka wlazła Jorgowi do pryka, że Mari co zębów nie miał, to ze organistą trzymał, że jak fojermany do ognia jechali, to łożartego Francka zabrali, że Aloj złajzi na farach, bo w ślub mu wleciała kuchara. I tak by szło bez końca rozprawiać o tym, co było. Jak piękno była ta mowa o tym, co se przeżyło, o naszej śląskiej kulturze, tradycji, w mowie i czynie, ale kochani ludkowie, zmieniło się pokolenie. Czemu ta nasza śląska mowa tak wespod upadła? Czemu was Ślązaków gańba do Gotki dopadła? Czemu chcecie to wszystko, co było, wykopać z tak dobrej ziemi? Czemu wstydzicie się? Czemu? Swoich śląskich korzeni? Czemu uczycie dzieci języków? Bo chcecie, by więcej umieli? Gdyż język śląski im w tym nie przeszkodzi, a wy chcecie, by zapomnieli. Już mało w to żyką, tak jak seno leży, już mało w to w ogródku leży. Już mało w to mołowiec z duszą, już mało w to patrzy, że gołębie przyjść muszą. Już mało w to zjeżdżą fedrować, już mało w to cokolwiek scechować, już mało w to grajówka motoryczne roboty, już mało w to zaprawią kompoty. Już mało w to, a już to je szykuje, już mało w to Ślązokiem se czuje. Już mało w to przaje tej śląskiej mowie, ale po czemu? Te pytanie dur mi chodzi po głowie. Basia Perus.
wszystko bez tego. Bajsia Feluk zadała nam zasadnicze pytanie, czemu? Czemu filozofia? Nie chcecie, żeby ja sam wykładu teraz szczerze z filozofii i wierzę, ale Bajsia to zrobiła z nami. Bez to festy dziękujemy za fajne przedstawienie, zachęcenie każdego do zadawania sobie i pytań, szukania odpowiedzi. A teraz zaś przed nami baje inną formę. Mianowicie, nie wiem, kto z was kiedykolwiek słyszał taką mianowane hełczynie. Hełczynie to je jeł, kaleuty, preuda. Za chwilę usłyszymy małe, jakby to nazwał, słuchowisko od Roberta Hellfeyera, który z nami dzisiaj za nie mógł być, ale on się tym właśnie zajmuje. On chce propagować ta forma śląskiej gołtki i pokazać, że ona też się dalej żywo, co by ona się nie utraciła. To jest tak samo ważne, jak tutaj te wszystkie pytania, czemu? Na to jedna z nich odpowiedzi, mianowicie, co by poznać. I teraz mamy okazję w krótkim filmiku od Roberta Hellfeyera o hełczynie. Kto to je hełk? Hełk to jest ktoś, kto w stodole mełkeło, a nie koło. Ale nie ino taki. Hełk lubi też kełęcz, bo kełęcz zmakał, jeł zjał ze smakał, a stworogał już nie smogał. I kełęczki to jest druga już piznama mieszkańców, którzy tak zwany pochylony A wymawiają jako dwugłoska EU. A są to mieszkańcy północny tajle powiatu krapkowickiego w gminie Szczeleczki i północny tajle powiatu prudnickiego w gminie Biała, a do tego jeszcze wschodnią część gminy Korfantów w powiecie Nyski. I tyle słowa wstępu. A teraz przyniosłabym do Smolarni. A co by genau powiedzieć do smolarskiej szkoły, która gdyby jeszcze istniała, miałaby w przyszłym roku 100 lat. O historii tej szkoły opowiadali mi mieszkańcy Smolarni i servitutu. Także zaproszę go znaleźć za przeszłość i życzę miłego słuchania. Tutaj teraz był wielki ogród. Lewa strona była od jednego rektora myśli klasy. Naprzód było łaźwiknia, a samo Eingang, gdzie on mógł miał auto stać, kieła taką szopę i garaża. To były tam 2 rektory. To było miejsce na 2 rektory. Na 2 rodziny. A ci, co byli tam te rektory, to dziecki u pasza mieszkali. W tej żółtej chałupie. Ja wiem, tam był apostol, tam Dimscher, plutał i zjebiał, a tu jest sestry byli pola. Nie ma się 4 kilka, 4 tylko, to było wynajęte od ludzi. Ale to nie leżało do szkoły. To szkoła wynajmie, bo to poli, który podzemce a ta prawa strona to była całą zabudowane ogrobiona. Od tego ogrobiona to był ryki ogród. No i tak fajnie było na około smolarskie szkoły. A teraz w dwórku przeniesiemy seraj. Ilejna Lubczyk, która pochodziła ze Smolarnie, opowie o tej, jak zaczynało się do dni lekcji w szkole. Niektórzy było, że nawet hymn był śpiewany i też przed lekcją, przez tę modlitwę, to wy pamiętajcie, że było. Duchu Świętego, kurwa jest tą szybkę do Ducha Świętego. I zawsze ta sama była. Tak pierwszy nauczyciel to był kierowca Jezus Chrystus, pochwalony Jezus Chrystus, Jakub Leus. A potem już niżej wyżona szkoły, to już było Czyli ty to wieloty ze Chrystu to było tak na przywitanie. tak, tak. To my wszyscy już byli we szkole i to było, a potem my się modlili do Ducha Świętego. Każdy dzień. To zawsze przed pierwszą lekcją, na nas powiedzieć. Teraz przeniesiemy się na chwilę do przysiłka Smolarnie na servitut. Tam Franz Janocha opowie o tym, co i czemu musiał pisać w zeszycie aż 100 razy. To ja o tym wejściu szli. Jechał od Smolarnie na servitut, a ja odszedł od servitutu piękny do Smolarnie. A jak ja go widział, jak szedł przez laki, nie chciał go pozdrowić, ale on mnie widział. I tak musiał na drugi dzień, jak przyszedł do szkoły, jak musiał zaraz pisać do rekta, musiał ich napisać, iż werde gryzny Harita, ale musiał 100 razy napisać. Jak panu muszę ci pozdrowić Haritę. Smolarska szkoła została zawarta w styczniu 1945 roku i powstał w niej lazaret dla rannych wojewków. Wojewcy ci zostali zaszczeleni przez Rusów, jak ci przyszli do wsi w marcu 1945 roku.
I pełrał słów złotej powinęły Joanna Apostoł, która pochodziła ze Smolarni. Ja była od tych starszych, tak, co ta Oberklasa jeszcze przeżyła, bo ja miała w kwietniu wyjść, a w styczniu już szkołę zamkli, wiesz? To ja już nie miałam świadectwa zakończenia szkoły. Ja ostatnią klasą. Ale w styczniu tam szkołę zamkli i zrobili lacaret wojskowistego, wiesz? Moja siostra, ja, Anna Jałodianochy, to my musieli iść tam szkołę odgruzować, wiesz, już po tej wojnie. Co było z górami, to my to musieli odgruzować, a my potem już budowali za tą już. My tam też robimy i my potem tam, gdzie te chleby, gdzie te szopy tam są, wszędzie tam miał auto, garaż też tam miał. Tam my potem w tych gruzach i ręką i nogą aż pod kolanami się zdał. Ja. I my to te wykopały, a pod lasem był ten grób, bo tych wojenków, co tam postrzelali w tej szkole, wiesz. I to my to też tam zawsze z tym mieliśmy, a my to zakopały. I na koniec posłuchamy jeszcze Alojza Różyczki z servitutu, który też łaził do tej szkoły. I to akurat w tych czasach, kiedy w 1945 roku szkoła przestała być niemiecką, a stała się polską. W pierwszej klasie siedział z różnej z Jorga Lubczyka, teraz Strzeleczka. To oni nie skończyli tej pierwszej klasy? Nie, on skończył pierwszą klasę, do drugiej klasy już lejzek uczytał. Miał 6 lat, jak szedł, i to Herr Estes Halka, czyli pierwszy półroczny. W 1943 roku ona począł szkołę. Czyli mamy kwiecień 43, czyli macie całą jedną klasa zrobioną i nie całą drugą, bo tu potem w styczniu W styczniu się skończyło, ja. W 4. klasie, w połowie, to nam już tak w Dziedzicach nie chcieli, to my, bo tu już powymurowano, to my w tej klasie, to był taki nauczyciel Zamarlik, to 49 rok i jego żona Elżbieta. I tak mieliście okazję posłuchać, jak w Smolarni i servitucie się chełczy. Dziękuję za uwagę i za możliwość pokazania był kawałka historii mojego małego heimatu. A jak was zainteresował ten temat, to polecę był audiotekę na stronie geot.eu. Wielką dawkę chełczynię zebraną w jednym miejscu. Teraz mieliście mały wykład. Tego też typu teksty zaliczymy do tego, żeby pokazać właśnie na tej otwartej scenie, na tej otwartej linie śląskich tekstów. My chcemy, żeby ta przestrzeń była, po pierwsze, nie no, żeby się spotkać i poznać, ale też, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby się uświadomić, jak roztomuje naszą gołtka. Mieliście problem, żeby zrozumieć go? Nie. Lak zbliżony, pra. A słyszeliście te niuanse, te małe takie końcówki, które były kajnika insze? Bez to. Teraz mam zaszczyt, ale richtig srogi zaszczyt mi osobiście zaprezentować wam jednego z najstarszych naszych uczestników, przy czym wiek tutaj nie odgrywa żadnej roli. Wypadał jedna z najbardziej dojrzałych w pisaniu osoba. Mianowicie teraz zaproszony do nas Krista Popanda z Pużnicy Wielkiej. Nie jeden z was może już słyszał albo widział ją na jakichś bedwerbach, konkursach ze Śląskiej Gołtki, w których ona wygrywała, od Opolu po Katowice. My mamy okazję dzisiaj ją u nas gościć, co by nam przeczytała swój tekst, a jakbyście byli zainteresowani, to wspomnę już tutaj na wejściu, że napisała, dobry hopses note, w który zebrał i teksty Henryk Szołtysek. I te teksty zostały przez Muzeum w Mikołowie opublikowane. Niektóre egzemplarze tej książki poradzicie dzisiaj kupić. Jakbyście byli zainteresowani, to po trefie podliście do Kristy Popandy. A teraz was zaproszę do nas na scenę i oddawam wam mikrofon. Aplauz.
Opolską działka. Już nie paradnica, co widać słychać. Bo już Bela Lot się tam z tym Karlusem użerą. Od przyszłego roku, od marca pojadymy ku 60. No ale jakoś idzie wytrzymać. Chcę wam tu przeczytać, że najlepiej umie duma tutaj na tym Śląsku. Niech ktoś co chce goldą, co cudze mieć woli, ją zaś swoja ziemia w dycki będą chwalić. Piękne są cudze miasta i calutkie landy, dla mnie najpiękniejszy jest na Śląsku umiłowany. Dobrze je na cudzej ziemi, możesz być z łodcymi. Cóż tej mieli bracie, żyć jest ze swoimi. Przyniosą kościoły, te od Bożej chwały, no i waży ci ten miły, w którym cię ochrzcili. Faraon w niebies nie rozłopcy i inaczej czuje. Jak jest wojski, to grą wszystko, serce se raduje. Z łopcem wyżyć idzie, eli dusze są pobożne. Cóżki, tym potraficie zrozumieć, kto po śląsku umie. Nieźli są łopcy ludzie, dobrych znajdziesz wszędzie. No i mielsi ci jednak są bracia, co ich od dawna znącie. W domu mąż swoboda, spokój i wygoda, a we cudzym kraju żyjesz w niepokoju i tęsknoty znoju. Szczęśliwe se dzieci łowią pod ojcowską strzechą, a między łowcami smutno im na ziemi. Swoją cię poratuje, wolę z tobą czuje, łowcy je obojętny i dla tego chętnie. No i milsza je ojczyzna, kaj ojców siwizna, długo znać o sobie, choćby w ciemnym grobie. Tam se trafisz z niebem we tej naszej ziemi. Niech ktoś co chce gołdą, ją nie zmieniam zdanią. Tu ojcowie mieli, na świat nie wydali, desto tu ostanam, jak oni ostali. Albo ta śląską kolędą. Moi mieli, tyż to jest bardzo pięknie i fajnie, i żeście se za czytanie tych moich wypocin w ziemi. Choć doczekaliście se już tego nowości i techniki w minionym i teraźniejszym XXI wieku, czego nie pójdzie begowa zmieścić poległ. O tym iże tyż idzie se spokojnie na ławce siednąć ze sąsiadem, czy sąsiadką, albo kimś znajomym poległ, już też braknie kogoś z rodziny i przyjdzie no młodym zapomnieć. Nie zgrzeszam, jak napiszam, i że jest no już niewielu tych heimatrojerów. Cóż, kej se wszystko tak po bitku zmienią,
a z nią też nasza śląską mentalność i ludność, bo wielu porządkami wyjeżdżał, co by móc sobie rodzinie zapewnić jako taki żywot. Dla porównania i przykładu muszę tu przytoczyć młodzieżowe słowa z końca minionego wieku, a są to dali modne 3 słowa, co se w świecie liczą skóra, fura i komora. Choć mamy na swoim ciele skóra, to by wdziewał niejeden na siebie ta bardziej wyglancowaną, bo może w niej poszpanować i kogoś ważnego udołać. Fura to teraz jest jeno ta w modle, którą ma miękkie polstrowane zice i okrągłe kołka z przodku, dach nad głową i konie mechaniczne pod maską, czego nieraz nie potrafią strobić hamulce, jak dochodzi do wypadku. Napęd owsiany wyszedł już dość dawno z mody, bo zastąpiły go traktory, spiszkery ludzie są coraz bardziej chorzy i nic dobrego to nie wróży, bo ani se nie obejrzymy, jak będziemy nosić oddechowe maski. Według mego zdania ta komora, co mamy w niej krauzy i żywność, będzie dali modną u każdego, co w głowie mało wiele poukładane mu. To nam nigdy nie będzie w głowie bamącić i będziemy przy niej mniej nerwowi, a stawiający palec tela nie wycierpi, jak zamiast nim gmyrać po tablecie albo w internecie użyjemy go do czynności porządniejszych. Fury, którymi se dawno jeździło, były też wygodne i użyteczne, choć zamiast motora był przy niej dyszel z koniuma, zanim sznicało z wora 2 łosie żelazne, a na nich zakręcone drzewiane koła ze szprychuma, łokute żeliwną obrączą. Łosi były zakończone bukszą i śrubą. Na łosiach było gartel z konicami, a na nich se składało spodniora. Po bokach gnojnice i wtórki, aż tyle tego, który młody człowiek by to spamiętał, co trzeba było założyć i zapasowe koło nie trzeba było ze sobą wozić. Skóra to nam se już z wiekiem pofaltowała i nie możemy nią szpanować, ale by se zdało nad parą wygładzić i wykrymować. Jak se wszystko we świecie zmieniło, to trzeba nam starszym o tym pamiętać i przypominać młodym, co dawno dobre i modne było i tyle wieków przetrwało, a jak nie będziemy tego czynić i szanować, to młodzi nie będą mieli co wspominać. A nam ich będzie szkoda, bo se lękamy, jako przyszłość ich czeka. Bo nam i już niewiele zostało. Co dobrego, czy też złego my tu uczynili i zostawili po sobie, będzie wdycki świadczyć o naszej osobie. Dziękujemy Pani Kryście Popandzie za te wartościowe teksty o Heimacie i o życiowych przemyśleniach. A teraz mamy małe słuchowisko. Następnym naszym uczestnikiem jest Peter Bienia, synek hop ze Rzeszowic, który mieszkał w Hagen
Jest magistrem inżynierii zootechniki i ochrony środowiska. Ślązok, który moc krzaje heimatowej, śląskiej gołdce, śląskiej geschichte, prywatnie dużo realizuje, jest alpinistą, był też w Himalajach na Island Peak i zdobył najwyższy szczyt Ameryki Południowej, Aconcagua. Pisze po śląsku i po niemiecku, wydał 2 książki. Jedna z tych książek to jest Mój górnośląski obrazek z ramką, ale nie oszklony, a drugą Śląskie puzzle. Niestety nie mógł sam dzisiaj do nas przyjechać, ale przesłał nam swoje nagranie i teraz posłuchamy coś z jego twórczości. I tak oskryplany rozwój ludzkości idzie na Śląsku, gdzie dało obserwować i analizować. Tak jak wszędzie, tak i u nas ludzie się oprzód, natura, podzidlungi i gospodarka podporządkowali. Jak znaleźli węgiel i inne resursy, to się napoczła na Śląsku industrializacja. Ludzie mieli bez tego robota, jeść, poziom życia się poprawiał, ale na tym ucierpiała przyroda. Tak było za niemieckich czasów i tak jest do dzisiaj za Polski. Grabili ten Śląsk ze resursów, a przy tym zniszczyli naturę. Nie mogłymy więcej bez kontroli emitować dwutlenku węgla do luftu. Już się nasza planeta ociepliła i odczuwamy klimatyczne zmiany. Jak dalej będziemy tak robić, to klimat się tak zmieni, że nie będziemy mogli w niektórych regionach Ziemi dalej żyć. No wyższy czas, to byśmy się opamiętali na poczwę nasze środowisko ratować i przestali nasz marazm do luftu, wody i ziemi emitować. Te problemy, które my na Śląsku mamy, ma cały świat. Żeby przeżyć, trzeba zaś harmonię z naturą znaleźć. Podobne problemy widzę we przełożeniu do naszej śląskiej kultury, tradycji i gotki. Tak jak naturą, w której żyjemy, musimy ją opatrować i ją chronić, tak i o nasze śląskie erby musimy się starać. Bogactwo naszej ludzkiej kultury to wszystkie do kupy wzięte pojedyncze bogactwa rozmaitych kultur na całej ziemi. Nasza śląska kultura, tradycja i gotka też jest częścią tej światowej ludzkiej kultury. I każdą kulturą ma prawo we tolerancji i respekcie do innych kultur swoją opatrować. Jak to pięknie po całym świecie realizować i te rozmaite kultury poznawać. A te, które ci swoja kultura pokazać mogą, są za tego mocne. We historii wszystko jest dynamiczne. Jedne kultury powstają, a inne tutaj się tracą. Kultury się mieszają, nasporzają albo biednieją. Tak jak to w naszej śląskiej kulturze było i jest. Co by kultury mogły przeżyć, trzeba tolerancję i opatrywanie. Można młode ludzie się zapytają, po jakiemu mamy ta kultura, tradycja, gotka na przyszłość opatrować. Świat się zmieniał. Na przyszłość styknie, że za jedną gotką na całym świecie się dogodorzy. Na przykład po angielsku. A kultury i tradycją będą moderne i międzynarodowe. Wszędzie dostaniesz to samo jodło, wszędzie zagrają ta sama muzyka, wszędzie obejrzysz te same filmy. Ogólnie nie sterujemy taką perspektywą. Ona i tak już we przyszłości baje miała miejsce. Jakby się ale za 50 lat ze grobu wstał i ujrzał, że wszyscy ludzie jedno do picia Coca-Cola albo inne produkty tego koncernu mają, a do jedzenia dostaniesz jedno hamburgery albo pizzy, a nie jak wiadomo od święta nudel zupa, a na drugie rolada, modrokapusta i kluski, to by był moc nieszczęsny. Żebyście mnie źle nie zrozumieli. Ja od czasu do czasu rod pizza albo hamburgera zjem. Ale chciałbym mieć i na przyszłość dali moc rozmaitego jodła ze całego świata do odbioru. Rozmaite gotki słyszeć, rozmaite tradycje widzieć. Co by tak stało, to trzeba o kultura, tradycje i gotki dbać. I je opatrować, bo one są bogactwem ludzkiej cywilizacji. Na Śląsku mamy problem powiedzieć, co mianujemy tą śląską kulturą, tradycją i gotką. Mianowałbym ten problem śląskie puzzle. Co by ten całki śląski obrazek ujrzeć, trzeba te rozmaite puzzle poskładać. Mamy sam puzzle ze niemieckimi, polskimi i czeskimi elementami. Jest też moc tych pierwotnych śląskich puzzlów. Sam też puzzle z tymi, co się z rozmaitych innych
landów na Śląsku we historii przykludzili, albo wojna czy bieda o nich sam sygnałem. Jak będziesz jedna na jeden puzzle cyrko, no nie poradzisz całkowitego obrazka uboczyć. Trzeba je wszystkie do kupy poskładać i dopiero wtedy będziesz tym całki śląski obrazek widział. Będziesz widzieć, jak bogaty on jest. Bogactwo kultur, tradycji, mentalności i gody. Śląsk jest pierunem krasny i bez bogaty. Jak my Ślązoki, egal z którego puzzla to skapniemy, to będziemy dopiero wtedy poradzili całki obrazek widzieć. I ten obrazek jest naszym erbem, który musimy opatrować. To nie jest richtig, jak go dają sobie Niemcy, Poloki i Czechy, przyszły do kupy, o Śląsku rozprawiali i o nim dbali. To nie ma jej kieszeni. To Ślązoki, które są na pojedynczych puzzlach, muszą te roztomańcze części do kupy dostać i o całki Śląsk się starać. Te Ślązoki, które czują się za Niemców, Polaków albo Czechów, muszą zrozumieć, że to nie jedno z ich elementów ten Śląsk i jego kultura jest, jeno ze tych wszystkich do kupy poskładanych części. Z jednego puzzla nie będziesz miał nikiej całkiego obrazka. Jak każdy jeno przy swoim puzzlu ostanie, to całości nie oboczysz. Zaczniesz się wadzić i dowodzić, że jeno twój puzzle istnieje, a insze odciekniesz. Ślązoki, i tak jak się chcesz Ślązokiem, Ślezjem, Ślązakiem, Slezanem, Silezja mianować, to się naprzód na jednym z tych puzzlów łodność. A potem poskładaj te puzzle do kupy, cytki na ten całki obrazek i napocznie nie jeno o swój puzzle, ale o wszystkie dbać i je opatrować. Śląsk się tego nie nachytał, co by go nie widzieć we całości. I tak nasza Łodra jest dla mnie symbolem tego śląskiego puzzlowego obrazka. Ona się napoczynał na Morawie, płynie dalej do Śląsk i mógł po jednej zadzie Niemcy, a po drugiej Polską. I ona, jak Śląsk, nie jest ani czeską, ani polską, ani niemiecką, jeno wszystko do kupy łączy. Ja, Peter Wienia, którego sam dzisiaj nie było, ale jest zarą obok ze Zdzieszowic, mieszkał w Hagen na co dzień. Pokazał nam, jak on widzi Śląsk, w jakich puzzlach on to rozumie i zachęcamy was do lektury jego książki. Teraz radujemy się Blankfest, że na nasz poster otwartej winy śląskich tekstów zgłosiły się też osoby, co mają mniej jak 10 lat. I mi przyszło, żeby teraz zapowiedzieć wam honoratka Kretek. Uczennica 3. klasy z szkoły podstawowej w Błotnicy, mieszka w Warmontowicach, uczy się grać na saksofonie, a teraz nam pokaże na podstawie tekstu napisanego bezładnie mama, jako się wpierwy było kapusta kiszyło. Zaproszę cię na scenę i dam ci za chwilę mikrofon. Z przymrużeniem młoka i szczyptą soli jezioro będzie w kapuścianej beczce. Ja wam dzisiaj powiem, jak to u nas w domu kapusta się kisi. Te roski to coraz to mani, bo każdy kupuje ją w sklepie. Ale u nas w domu to ta tradycja jeszcze jest. No bardziej to nasza oma wie, jak to robić. Najpierw to kapusta dostawa szlit. Nie ze złości, ale bo tak trzeba. Krążumem obyszła na bal. I to w zacnej roli. Potem sól. Nie po to, żeby ją posolić ze złości, ale żeby z niej wylazło to, co najlepsze, najzacniejsze i jeszcze ta potarta marchewka, która wskakuje do kapusty jak zacny gość na śląskim weselu i stole. Potem do beczki, bo tam fitness grubych tych masaż taki. Wciepujemy do tej beczki i skoczę tam tak długo, aż kapusta wypuści wszystkie soki. Jak po wartkim treningu. Śmiechu przy tym jak pierony, a i kosztowania, czy aby nie ma zasłonu. Te moski to wszystko stoi w ciemnym kącie piwnicy.
bez larma, bez bańtu, bez szumu, w spokoju. A że kapusta to mistrzyni cierpliwości, to nie godo, nie narzeko, eno leży i czeka, aż ten łabędzi taniec będzie fertig. My to są tacy nerwowi, no zaglądamy do tej beczki, ale ona wie, że jak chce być dobrą, to potrzebuje czasu i tego tańca. Wy już wiecie czego, aż w końcu po paru tygodniach wyłazi z beczki. Zdrowo, jędro, kwaśno i gotowo do obiadu. Aż dumno, że ten łabędzi taniec się udał. A uwierzycie, że wygląda jak $1 000 000. Też jest dumno, że on się nam udał, bo raz, że długo nogów nie musiała myć, a drugi raz, że wszystkim okropnie smakowała. Dobrze wam radzam i wy się tak zróbcie, a nie będziecie żałować. Bardzo dziękujemy honoratce za występ. Teraz już każdy wie, jak się kisi kapusta. A teraz Krzysztof Kokot, nie ma go tutaj dzisiaj z nami. Chłopco się urodził w Katowicach, jest emerytowanym farmaceutą. Wydał półtora tomów wierszy. Dostał też nagrody w konkursie haiku, jak i w konkursie na jednoaktówka po śląsku. Od 1976 mieszkał na Podhalu w Nowym Targu, a ja tutaj mogę w jego imieniu przeczytać jego jeden z wierszów pod tytułem Barbórka po wodzie. I ten wiersz pochodzi z jego nowego tomu, który pójdzie wnet kupić w Bibliotece Śląskiej w Katowicach. Barborka po wodzie. Dre mnie fest po kościach, wleka się ku oknie. Popatrzeć jak jesień za szybami moknie. Nika już kwiatuszka, ptoszków mani na drzewie. W lesie nagle brzoski, ryszawy modrzewie. Jak chopione w rzędzie łotulone chusty, patrzą kaś daleko na horyzont pusty. Czy wróżby się spełnią? Barborka po wodzie, ostatnie roraty mogą być po lodzie. Fajka se zakurza, kachlok w plecy grzeje. Starzyk medytuje, a na dworze leje. Myśli jak zaklęcia, powtarzam w kółko, dyszową Barborka w święta będzie białą. Nagle kolorowo, katać nic nie boli, przeca to nie szpasy, chyba siła woli. Łopolone dziążki, dość knap mają szatki. Ją z nimi na plaży, już łoblyką batki. Gruch, fajka na ziemi, chybnął rzech na nogi. Zdrzymło wą się trocha, nasz starzyku drogi. Juzaś dre po kościach, wleka się ku oknie. Popatrzeć na jesień, w którą ciągiem moknie. Jak się tu nie zdrzymnąć przy takiej pogodzie? Barborka jest deszczem, to święta po lodzie. Dziękujemy. Właśnie tutaj Krzysztof Kokot nam pozwolił przeczytać i zarecytował jego tekst, z którego my poznali tak dopiero pół dni temu. Jak my mu wysłali, to on od razu zareagował, a czy zaproszenie, zareagował pozytywnie i powiedział ja. Więc my się też radujemy, że też z daleka ludzie w drugą stronę, nie no z Niemiec albo tutaj, ale też właśnie ze stron Katowic, bo on mi powiedział, ciekawostka, że tak Griffith on nie gadał po śląsku od bajtla, no, że on się nauczył po śląsku od swojej żony, co w tym momencie też do mnie było straszną ciekawostką. Mam okazję i zajrzeć je Festy Road, drugiego najmłodszego uczestnika dzisiaj, naszą Faustyna Gabor, zaprosić na scenę. Mączyność lot, właśnie do 7 klasy, też błotnicy, pochodzi z Warmontowic, grą na skrzypcach, a dzisiaj nam było sprawiał Geschichta, jaka to wpierw było z ławkoma przed chałupą. Posłuchamy zaś obowiązki i prawdopodobnie też zagranią na skrzypcach.
było w modzie mieć szykowną ławkę w antryju, wasz kuchni, przed chałupą czy w zaogrodzie, by się na niej siednąć szło, odpocząć, wdychnąć po ciężkiej szychcie, pozaglądać kątem oka na światłego szmaterlocha, pomyśleć o tym, co było i o tym, co baje i czym kto przaje. Urobione to se też na ławce uwali, albo i kimnie na chwilę. Pomarzył o wielkiej chałupie, o jodle w dobrej knajpie, o afach na palmach kokosowych, o chalkach drachnowych, o łachach kolorowych i co ino przyjdzie mu do głowy. Kiedyś tych ławek kupa było, rozmaitych wzorów, cementowych, drewnianych, posztrajchowanych na mocnych deszczach, a ołów przed chałupami na nich siedziało wiele. Wszystkie służyły ludziom, tym mądrym zgrajwkom, ale też i flejom, gizdom, łobibokom, haderlokom, wygodanym i niemowom. Bo keby te ławki godaci miały, to było wszystko o tych, co w żołach opowiedziały. Co to se od nich nasłuchały? Te roski, by te ławki przerobione musiałyby być. Jakoś sztek do za nas smerfona przydałoby se. Co tu kan skryć? Dzisiaj bez tego pierzyństwa ani rusz. Każdy kupa czasu se z tym kamraci. Starzyk by padali, obejrzysz, sami wariaci. O ławce wam dzisiaj rozprawią, bo w doma dycki padali, że na takiej ławce mój starzyk ze starką w 40 roku się poznali. Na Szczeleckim Bachowie w miesiącu marcu siedział se szwarny zeflik, w hucie w pelcmantlu i cajtum czytał, a kąty łoka naryszało frelka z załośniczkami bliką. Hilda w blanknowym klajdzie z krauskami tamtędy se szpacerowała i zeflika Einfach zagodała. Drapce kuni przysiadła i jest derpusie, pobledła. Jak na ławce ujrzała 2 herca szczałą przeszyte, zarąski tak pomyślała, że to nie przez sufal, no to przeznaczenie. I tak się im dobrze rozprawiało, że 65 lot razem to jeszcze było mało. Łona wózno chwiała dziennie kusiki dawać, a jak wydzieło żarty, nie będzie go stresować. W każdą niedzielę upiecze mu z ziemtym zista i na tanc dyli zatancuje twista. Dziurawe fuzekle posztopuje i galoty z wizu na kant wybigluje. A jak w nocy będzie harczał, nie będzie go stresować, eno w gryfnym nadchębie będzie paradować. Łon zaś dycki na rękach będzie ją nosił i gasie pampki do wazy przynosił. Co kiger tak będzie idował i szwiger mu ter będzie szanował. Na długie rajce będzie brał, a swoje fuzekle są będzie prął. W każdą sobotę wylezie na Szaberplac, żeby ona se miała wysztiplować czas. Ej, ten zacny mebel, jaki miała ławka, przetrwało dali. To kiedyś, jako ołma, se na niej siedna z moimi wnukami i zagrą moimi choślami, ta śpiewka, którą mnie starzyk nauczyli, jak jeszcze młodzi byli. Po co drablecieć i hulać tak? Nie ma co nowić, nie ma co fuczyć. Wyjrzyj na cyferblat i lakej się. Śpiewajmy jeszcze raz, piękny je młody czas. Piękno je młodość, nie cofnie się. Nic ino pozazdrościć, jak my widzieli, za były 3 elementy. Była recytacja, był śpiew i było granie na skrzypkach. I on nie poradza grać na niczym, a co w tym twoim wieku ty już wykazujesz na nerwach to profesjonalnie i to nie jedyny.
Chciałbym jeszcze raz powiedzieć, richtig fajnie, dziękuję, żeś przyjechała tak spontanicznie i żeś nam pokazała to. Teraz ja zaś mam okazję pokazać wam coś, co powiedzmy je obstem, fruchtem albo owocem mojej roboty. Mianowicie za chwilę będziecie słyszeli hopa, który baje wam czytał tekst, który on napisał po śląsku. Sebastian Rudek wyjechał do Niemiec, jak miał rok czasu, czyli był bajbikiem. Wyjechali w latach 70. i przez 50 lat praktycznie nie słyszał, można ino w chałupie. Nie był w stanie gadać po śląsku. I jak 2 lata temu ja zaczął robić kurs w Heidelbergu ze śląskiej gołdki, pierwsze co on się zameldował i od pierwszego semestru przez 4 semestry łazi na ten kurs, bo on online. Jako prawnik, wiadomo, mam dużo też obowiązków, ale tak zaangażowanego studenta to mogę pożyczyć każdemu rektorowi. Będziecie widzieli, forma jego śląskiego to jest sysaną wersja spod Pokoju i okolic Pokoju, czyli na północ od Opola. Sebastian Rudek mieszka dzisiaj w Braunschweig i już napisał w sumie drugi tekst. Także my pokorzymy ino jeden, ale tak jak ją chciał zaznaczyć, jest to gołdka, w której się idzie nauczyć. Jak będziecie widzieli jakieś fejlery drobne, przypnijcie oko, bo on powiedział, on ekstra chce zostawić, co by ludziom pokazać, że umiemy sobie uczyć gołdki, nawet kiedy ją zapomnieli albo ino znali ze słyszenia. Zapraszam was do posłuchania jego tekstu. Co Sukos? Weißt du, wo mein Handy ist? Wiesz, kaj moje Handy je? Im Zimmer auf dem Tisch. Ständig suchst du irgendetwas. Willst du dir na stole? Durch coś Sukos. Ona mu recht, moja baba. Durch coś Suku, kozy ciebie. Ale nie ino Handy, klutce, albo taschka. Kiedy się na Śląsku nie rozmiesza z dołu, to coś snut. Kiedy ich tam jaja, jak widzę na zapole, ze tą lichią ziemią, chowy piocy, przed czarnym lasem, a za horyzont, to zamyślam, i za moje starzyki mieli ten sam Ansicht just 250 lat nawet. Na Kielowie, kaj urowa Aleksander, endlich spokoj znowu i oma Franciska mnie cicho pytała, co mu zgodnie pytał. Aber to było, że tak richtig to ino wiaczku, co w tym zastąpie gołdu. Aber kaj mój fater łazi na wyzuch do starej kamaratki, tuż bez zapowiedzi, a u niej wnuk, co obrobił ta gospodarka, bez soba jako giesień ciepie mieść knule, kartofle, do mojego auta. I kiedy tam Terezy, co u niej je 87, jak my są tam na besuchu, za ojcuma, rządzi po nasymu dono sajsło sprawił richtig fajnie po niemiecku, a u niej się szedł, widzą ja a nos po polsku. Ale na Śląsku ją nieraz też takie inne momenty mam, kiedy zamyślam i że ją coś stracił. Jak u piekarza mnie nie chcą sprzedać kołos, ale jest nie ma czasu. I kiedy widzę, i zarastali tam fajną, starą, drewnianą chałupę, a teraz ta majs rośnie, a po chałupie nie zostało już nic. A na Kierchowie, naszego grabu nic nie ma. On jeszcze znowu to śląsku ziemię moja familia zapomniała. Und deine Mütze liegt auf dem Bett, a twoja micka leży na łóżku. Fehlt dir noch was? Jeszcze ci coś brakuje? Nie wiem. Jak my widzieli albo słyszeli, śląskiego się idzie szybko nauczyć, ale trzeba oczywiście mieć dobrego rektora. A teraz ja chciałabym zaprosić pani Beata Hadasik, pochodzi z Głogówka. Mieszkał w Licheni, pracowała w szpitalu jako hebama. Występuje po śląsku na weselach, geburstakach, a nam sam dzisiaj przedstawi esej Panny Młodej. Zapraszamy.
to będzie erb tajny młody. To myśmy źle zrozumieli. Przeczytam wam teraz, trochę powiem, tam przeczytam, co moja starka Zofii zawsze nam przekazywała. Jak moja starka mi go dała, pierwi młodzi zaulitywać nie musieli. Jak przyszedł czas żeniaczki, to ojcowie to wszystko na swoją gopę weźli, a wcale jak se znali, do karczmy szli. Całą ta sprawa o szynk opierali i tak niejednemu synkowi działka obiecali. Obiecano była, ale wyrychtować ją trzeba było, co by ojcowie nie badali, że z pustymi ręką mają z chałupy wygnali i żołnierza ertajlu nie dali. Ku temu służyły zmówiny. Co to przed weselem było i zawsze starosta weselny ze strony przyszłej panny młody godał przyszłym szpigeltrom od pana młodego ojcom, co to ona do ich chałupy przykludzi. A było to tak. Posłuchajcie, kochani ojcowie od młodego pana, co to wam waszą przyszłą młodą za erpel dostanie. No i pierw po swojej starce wszystkie sztywne konewki i garce. Stolik ze złamaną nogą, co tam nie szkodzi, jeszcze przy niej siedzieć mogą. Vertigo, kolybka bez kozideł, 2 kopaczki i 3 wideł. Zaś po matce erbuje z opaska z kralską, 1 prosian czy miesięcznego byczka, 1 gęś, 2 kaczki i indyczka. Pogonioną jałówka, kiszone kapusty całą beczka, 4 garce na kiszkę, 2 słomionki i dzieszka. Biksy na rajs, nudle i krupy, nupelflasza i 4 nuble. 2 butelne, szczotka też, 1 psa i kotka, ręczników i pieluchów całą kastla, 2 zegowki, 1 pierzina, 2 szaltuchy i 4 iberhantuchy, kosz na pranie i lepy na muchy. Aschenbecher, szczewiki, brunatny, biały, lakowy, ruby pończochy i galauty flanelowe. 12 łyżków, cedzidło, kwydlaczka i na muchy klapaczka. 8 misek, 2 nachtopy, 8 funtów masła, jajec, 2 kopy. Żdżadło i obrązek z landszaftem, szłancier i czepiec z fajnym haftem, 2 roje pszczołów, 2 ule i 3 metry płótna na koszuli. 2 pantofle i laczy, 1 tołczka i 2 tragacze. Słoneczne bryle, mołta naszą i zilbefuks, co jeno noszą lepsi panoczkowie i panie, a do tego srogi kastron na pranie, szesląg i pryko na spanie. Dymfer z przecyny, 1 kwoka, 2 kurczynka, kaczka, kokota, a od nos dostanie jeszcze 2 kocinka. Polic, młody panie, co to ona wszystko dostanie, a wiele to kosztuje, ale mamy taką nadzieję, że jak se ciebie weźmie, ty go nie pożałuje. A ojcowie kochani, jak ona u was dobrze będzie miała, to mogi policzymy i coś z tego też dociepnymy. Dziękujemy Blankfest. Teraz, że chcę zrozumiał, teraz uświadomił, czemu na Śląsku tak kwestie trzeba szporować. To teraz do mnie dotarło i dobra, dziękujemy wam za ten tekst, bo bardzo uświadamiający. Teraz mamy okazję pokazać wam, czy raczej przypomnieć wam o kimś, kogo sam dzisiaj nie mamy z nami, bo niestety, albo stety je na chórze. Mają próba chóru i fajerują, ale koniecznie chciał być dzisiaj z nami. Alois Kwoczała z Poręby. Poręba zaraz obok, wy znacie na pewno Aloisa Kwoczała, jak śpiewał właśnie i robi gedichty. Widzimy też je na Facebooku, na jego profilu. Pozwolą nam właśnie pokazać jego jeden z tekstów, które ekstra nagrał na ten dzisiejszy wieczór. Oddał mu głos, posłuchamy. Za starego pierwi.
Dawniej gospodarze traktorów nie mieli, ale zaś do brzuszków piwo tankowali. Potem fajnie było, jak zwozili snopki, to raz jeden furman wjechał do przykopki. Drabiniążko pyrtnął do góry kołuma, gospodarz nerwowy podparł se widłuma. Ze babą se wadzą, tyś krzywo ułożył, zamiast we studole w krząkach przy polu złożył. Wieczór po robocie przed chałupą siadali, co se we wsi działo, o wszystkim klachali. Moc ciekawych rzeczy tam, że się dowiedział, czy Franc robił na polu, albo przy piwku siedział. Dzisiaj idź na pole, nie trafisz żywej duszy, bo traktor i komputer cała ziemia wzruszy. Bo to nasza Unia chłopom dopłaciła, traktorów i maszyn wieś se nakupiła. Tak to na tych polach zaś se rozegnali, że miedzę i ugory wszystko poorali. A zające i ptołki, co se tam chowały, to te gizdy lisy je pozeżerały. A teraz, moi drodzy, bądźcie dobrej myśli, bo można coś fajnego po śląsku wam się przyśni. Dziękujemy panu Alojzowi Poczała, że on sam tak fajnie pośpiewał. I jak my sam są tak teraz rozśpiewani, to chcę teraz zaprosić pana Jerzego Kaufmann, Ślązok, który ma dwóch fajnych chłopców. Zawodowo jest nauczycielem, uczy języka polskiego, mimo że jego nazwisko na to może nie wskazywać, we Wiejskiej Szkole Gminy Kolonowskie. Od wielu lat się zajmuje amatorstwem teatralnym, pisze teksty piosenek, scenariusze śpiewał, napisał zbiór opowiadań, Kwiatka na Hasioku, bajki na Ołmianym Placu. Wydał też własną płytę ze kolendoma na święta, Godne śpiewki. Robi wideoklipy na YouTube, które można sobie tam znaleźć, ale my się nie musimy szukać w internecie, bo go samo my na żywo. Także oddaję teraz głos panowi Jerzemu, który zaśpiewał piosenkę Pierwi i zagrał na gitarze. Raz, może, żeby nie było za głośno. Gdyby to było lepiej, gdyby nie chciało się żyć, choć dłużej się pod sklepem, aby tam się nie miało się nic. Posztopowane zoki, koszty na nogach miał i amfuzoj za szeroki, co góruje z rajchu do hebeder, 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 hebeder. Hadzie znów poszli za modu, gnoją na placu stołu, a żołnierz zmarł od zdrowiu. Koszty zdrowszy pół, sąsiad byle sąsiada, nam chce sięgnąć bok i on wszystkim pogoi.
zawsze znów. To było lepiej, kiedy to chciało się żyć. Śpiewał się jeden hop, kto jechał z Holandii. Kraj robił 15 już rok. Ciśnie po autobanie, silnik warczy jak pies. Kiedy to było lepiej, a teraz to jest jak jest. Nową demą, prawy aż pod drzwi i zawarł za sobą wrota z kilometrów ci. Włączył się czas na drogą, wypił piwa na eks. Kiedy to było lepiej, a teraz to jest jak jest. Hebelem, hebelem. Zawarły się rolety, kamerą szklą się kły. Bez bajki, bez kobiety, po dżoncie chobił śpi. Po dżoncie chobił śpi. Chobił śpi. Chobił śpi. Co mu się śni? Co mu się śni? Co mu się śni? Teraz będziemy mieli małe reorganizacje, bo po takim występie, nie wiem jak wy, ale ja bym chciał bisu, no wiadomo, my musimy dalej z naszym dzisiejszym wieczorem iść do przodku. Teraz nastąpi moment, kiedy musimy trochę w przeszłość się wejrzeć, mianowicie lipiec 2025, parę miesięcy nazad, kiedy jest dość gorko. Ludzie, co, wiadomo, jeżdżą na urlopy, inki ustuwają w hajmacie, a tym, co wszystkim na nerwy działał, czyli ja, wymyślił sobie takie coś, co by było jakby złonaczyć warsztaty z pisania po śląsku. Poszedł rzekł właśnie do Sołtycki Roźniętowa. W sumie to było tak i po tym trefie od Izy zrichtowany sam leśnicy. Ta idea, jak ją widział, wiele osób przyszło na od niej tref. Widział, że pora właśnie z tych zainteresowanych i on wtedy sobie pomyślał, zagodą Sołtycka, na wiele ona pójdzie na to. I się zgodziła. I w tym momencie stwierdził, okej, to jest inny typ uczenia ludzi śląskiej gotki, bo ja nie mogę głupot dać, z tego, że oni znają śląski. To znaczy, że oni mnie też będą uczyć. Ale to nie był kurs uczenia śląskiego. To był kurs, który pokazywał ludziom, na czym polegał śląski alfabet, który został zrichtowany 15 lat nazad. No i w ten sposób właśnie zaczęła się cała geschichte z tymi warsztatami zapisania po śląsku. Chcieliśmy, żeby to była współpraca i bez sobie robili jeden tref w Roźniętowie, a drugi tref w Dolnej, co by to połączyły się te wsie, żeby ludzie, którzy są zainteresowani, widzieli, że to mogą przyjechać wszyscy. I muszę się pochwalić, że tak na kursie uczestniczyło 28 ludzi. Jak się tak zrachowało do kupy, to przynajmniej był na jednym trefie. A wiadomo, że nie jeden był na kilku, to razem do kupy mamy 28 uczestników. Dzisiaj na wieczór wszystkich nie mamy sam. Czemu? Bo wiadomo, niektórzy mieszkają daleko, niektórzy z Podtarnowskich Gór przyjeżdżali. Przeważnie wiadomo z powiatu strzeleckiego, z powiatu nawet tutaj mamy Kędzierzyńsko-Kodzielskiego, z Kłodnicy,
ale i też jak byli ludzie na bezuchu z Niemiec, Ślązołki, to też przywozili. Egal, to z naszej wsi, ale z Amabergu, albo z okolic, jak się dowiedzieli. Te Roski, żeby uwieńczyć ten trud, ten wysiłek, bo to jak się Żech dowiedział, nie takie lekkie, uczyć się pisać po śląsku, a ja zawsze nam upartego, nie jest takie lekkie, no to trzeba praktyki. Postanowiliśmy, że właśnie zaowocuje to takim wieczorem. Pokazać otwartą binę śląskich tekstów, w którą pokazuje, że Inci też szukają formy literatyzacji, egal jako piszą, bo alfabet jest drugorzędny. Ważne jest, żeby pisać, żeby to było na papierze. My zaś właśnie przeleźli na tak mianowany ślabikosz, ale ogólnie teraz zapraszam wszystkich uczestników obecnych sam, by nam wyczytywał po kolei, ale proszę, że najpierw wyczytał, wszyscy przyjdziecie na środek, dostaniecie oficjalne urkundy podpisane nie tutaj właśnie przez dyrektorka Leśnickiego Ośrodka Kultury i Rekreacji w Leśnicy Edyta Gola w Dorota Grikti, jest też radną Sejmiku Opolskiego Województwa w Komisji Bildungu, czyli Edukacji, Bürgerdialogu a Kulturowości, co w tej kwestii jest zasadniczą rzeczą, jak i właśnie mamy tutaj potwierdzenie od profesor dr Joanny Rostropowicz, którą jest od Fundacji Nauki i Kultury na Śląsku. Kto ją znał, ten wie, że ona stworzyła niesamowicie dzieła i ona wspiera ta inicjatywa. I ta urkunda nie stwierdził, że wy gołdałcie po śląsku, bo wy gołdałcie po śląsku. Ona ino chce wam pokazać, że potwierdza alfabetyzację, mu też praklerów śląskiej gołdki, że poradzą spochopić funkcjonowanie śląskiego szrajbungu. Nic więcej. A jednocześnie tak dużo. Bo jakby nie było, to też pierwszy certyfikat, co jest napisany i oszczędzony po śląsku. Teraz zapraszam na scenę do nas. Będę po kolei, muszę chyba się zicnąć, żeby te dyplomy się nie pogniotły. Zapraszam Brygita Kopa, Usia Plachetka, Renata Cedzik, Adrian Piechulik, Jerzy Plachetka, Beata Daniel, doktor habilitowano Gabriela Jelito Piechulik, Krystana Myślik, Weronika Piechulik, Ujsia Kubik, Hajna Kubik, Jolanta Kęsy, Patinka Maria Kopa, Dawid też jest, i Dawid Kubik. Tam będzie tekst. Tu na środek. Tu pani.
działać tak mądrze. Haj, tak lubi. Jolanta Kęcy. Martinka Maria Kopa. Tam się skróciła. Gratuluję. I Dawid Kubik. I Dawid Kubik. Pani profesor. To my tam. Patrzcie, teraz wszyscy Państwo tam. Janku widać? Co trzeba? Dwie panie w środku, bardziej na kubie, to robot. Pan fotograf. Logo nie jest. Pani Iza, aż Dawid. Patrzcie na Pana. Prosimy patrzeć do aparatu. I na mnie. Dziękuję. Drodzy Państwo, wielkie brawa dla tego towarzystwa, bo to naprawdę nie jest takie proste. To gorzej niż na sprawdzianie albo na dyktancie z języka polskiego. Tam kryski do góry, na dół. Także ja jeszcze certyfikatu nie mam, nie wiem, czy kiedyś go zdobędę. Ale gołtać umie, to najważniejsze. Właśnie, najważniejsze jest poradzić gołtać. Z pisaniem to pamiętajcie, my możemy zawsze warsztat uwoz zlikwidować, jak będziecie chcieli. Tym właśnie oto sposób. Patrzcie, wejrzyjcie na te układy jeszcze raz. Są to pierwsze dokumenty, które po śląsku coś potwierdzają. Prawda albo nie? Jest tak? I mają sztywkę. To wszystko od was zależy, jaki wydajcie temu wert, ale ja mogę powiedzieć, że to jest moment historyczny, bo nawet kiedy my kończyli studia, co się zajmowały śląską gołtką, to one nie były certyfikowane w śląskiej gołtce. W ten oto sposób przeszliśmy do historii. Zaczynamy drugą tajną dzisiejszego wieczoru. Zaczniemy właśnie teraz od kolegi z redakcji we Śląsku, który nie poradził się z nami przyjechać, bo jest chory, ale nagrał nam się z krótkim, ale treściwym tekstem. Zapraszamy do posłuchania Markusa Bączkowica, który połączył pora wątków śląskiej i literatury, i opowiadanek. Będziecie umieli te treści rozpoznać. Posłuchajmy. Wysztopowany ptołk. To jest sprawianie o gołtce, w gołtce, co ją dominuje. To jedynie jeden rym, wieszany na uszy. Tyć to nie słyszą, łoby fyju w Andrzeju. Każdy, chociaż żołny go tam nie widział. Prawda taką, co sól naszej ziemi, to gołtka. W Andrzeju, na wyfyju, wele szorki tyju. Soli nie stowiecie. Pośleci na zoł, ze szczaską, a ich dają śmiecie. Dziękujemy Markusowi za ten krótki, ale treściwy występ. A teraz zaprosimy całą familię. Familia twórców, familia Piachulików. Zaczynamy od tych najmłodszych. Weronika jest uczennicą 5. klasy szkoły podstawowej i 6. klasy szkoły muzycznej. Adrian jest maturzystą LO w Kędzierzynie-Koźlu i pani Gabriela, profesorka germanistyki na Uniwersytecie Opolskim, badaczka romantyzmu i śląskiej gołtki, którą jest związaną ze centrum Eichendorfa. Zaprezentują nam sam dzisiaj nasz heimat. Jołci Przaja mimo wszystko. Nie chcieli zdradzić, co sam będą robić na tej scenie, także dajcie się ponieść temu, co sam teraz będą przedstawiać. Dobrze, że jeszcze tego nie słyszeli. Słyszeli. Na początku chcielibyśmy bardzo podziękować za Einladung na to dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za te warsztaty letnie,
To było dla nas naprawdę przeżycie, ale pokazały nam te warsztaty, że nasza śląska ogołtka ma wert, ma wartość i naprawdę warto kultywować nie tylko taką codzienną gołtkę, ale również można by pokusić się o to, żeby ta gołtka stała się również gołtką poezji, o czym żeśmy sobie dzisiaj przekonali. I w trójka żeśmy się zastanawiali, co moglibyśmy dzisiaj przekazać, co byłoby ewentualnie ciekawe dla was. I wpadliśmy na taki pomysł, żeby może połączyć jakiś temat z takiej literatury pięknej, można by nawet powiedzieć muzyki klasycznej i połączyć to z tematyką naszego śląskiego heimatu. Ale to jest taki Versuch, takie nasze Überlegungen, a że są my trochę geschichtlich angehaucht, chcieliśmy zaprosić na krótką reisę właśnie po Geschichte, można powiedzieć trochę nawet po Weltgeschichte. To cofniemy się trochę w przeszłość, a mianowicie po I wojnie światowej cała Europa próbowała znaleźć jakiś nowy porządek, jakiś nowy Richtung, jakiś nowy kierunek, gdzie można by się zakotwiczyć. I powszechną była fascynacja Rosją, ale głównie Rosją carską, której po rewolucji w 1917 roku praktycznie już nie było. I pisarzy, artystów interesowały wtedy takie tematy egzotyczne, romantyczne, melancholijne, nostalgiczne, tęsknota za czymś odległym. Można by powiedzieć za verlorene Welt, za takim straconym, utraconym światem. Na początku XX wieku panowała właśnie w literaturze taką moda na Neuromantik, na neoromantyzm, na powrót właśnie do romantyczności. I taki włoski pisarz Gabriel D'Annunzio napisał w 1904 roku taką sztukę teatralną. Polski tytuł to, albo pośląski tytuł to Syn Gwiazd. Jest to taki dramat symboliczny, nawiązujący właśnie do Rosji carskiej. Jest to historia carewicza Aleksieja, który jest bardzo nieszczęśliwy, nie może swojej miłości znaleźć, jest jakby tak rozdarty między tym, co jest jego obowiązkiem, a między tym, co rzeczywiście chciałby robić i kim chciałby być. Tematyka ta stała się inspiracją do pewnego kompozytora, do pewnego bardzo znanego muzyka, którego na pewno wszyscy znacie, a mianowicie Franza Lehara. I Franz Lehar, który był ostatnim już kompozytorem operetkowym wiedeńskim, napisał w 1927 roku zusammen ze swoim przyjacielem Heinzem Reichertem libretto, a Lehar skomponował muzykę właśnie do operetki Carewicz. I ta sama tematyka, co wcześniej ten włoski pisarz, włoski artysta, przyjął również Franz Lehar. Jest tam Carewicz Aleksiej, który zakochuje się w Sofii, w baletnicy, ale jest to miłość niespełniona, no bo oczywiście się ożenić z nią nie może, jako że ona jest biedną, z innego stanu pochodzi społecznego. No i oczywiście rodzice zabraniają Carewiczowi, żeby się z nią ożenił. I chcieliśmy tutaj nawiązać do takiego jednego elementu, fragmentu tej operetki, a mianowicie do tak zwanego Das Wolga-Lied. Ta pieśń stanowi jakby rozpoczęcie całej operetki. Ona jest z pierwszego aktu i już na samym początku ten Carewicz, który jest bardzo nieszczęśliwy, który jakoś nie umie sobie sam z tym swoim życiem poradzić, który jest rozdarty między wolnością, między chęcią wolności, między miłością, a między jego Verpflichtungen jako przyszły następca tronu, jest bardzo smutny i tęskni za tym, co jest dla niego nieosiągalne. I naprzód chcielibyśmy zaprezentować właśnie ta pieśń, nie śpiewać, tylko przeczytać w wersji oryginalnej. Das Volkslied. Allein, wieder allein, einsam wie immer. Vorüber rauscht die Jungenzeit in langer, banger Einsamkeit. Mein Herz ist schwer und trüb mein Sinn, ich sitz im goldenen Käfig drin. Es steht ein Soldat am Wolkerstrand, hält Wache für sein Vaterland. In dunkler Nacht allein und fern, es leuchtet ihm kein Mond, kein Stern. Regungslos die Steppe schweigt, eine Träne ihm ins Auge steigt.
und erfüllt, wie es im Herzen frisst und nagt, wenn ein Mensch verlassen ist und er klagt und er fragt, hast du dort oben vergessen auf mich? Ersehnt doch mein Herz auch nach Liebe sich. Du hast im Himmel viel Engel bei dir. Schick doch einen davon auch zu mir. Ta pieśniczka, którą powstała prawie 100 lat temu, niewiele straciła na Gültigkeit i przełożyliśmy ją na naszą gotkę, na język śląski. Przełożył to Adrian. Są samotni chowy zawdy. Wek leci młodość we długiej, strasznej samotności. Moje serce jest takie ciężkie, a tak mnie smutno. Siedza ją we złotym kejpiku. Stoi woją nad łotrą, pilnuje hajmatu. We ciemnej nocy są, a daleko, nie zaświeci jemu żaden miesiączek, ani żadna gwiazda. Pole też bez ruchu, a cichy, łezka jemu lezie do oka i czuje, jak jego w sercu gryzie i ściskał, kaj człowiek taki opuszczony i narzekał i pytał. Zapomniał eśli tam na wierchu o mnie, przeca moje serce też pragnie miłości. Moż w niebie tyle aniołków, przyślij też jednego do mnie. Jak pozwolicie, to jeszcze nie koniec. I wymowa tej pieśniczki chcielibyśmy też przedstawić w kontekście innego jeszcze cytatu, a tu będzie zagadka dla was, żebyście zgodli, czy może zgadniecie, skąd pochodzi ten cytat, co nam teraz Weronika po śląsku przeczytał. Życie przeminęło jak mgnienie oka. Nie wydać co oglądała za siebie, bo serce boli na myśl, co se przeżyło. Wszystko, co mi było najdroższe, utraciła. Ale Pan Bóg to mi dał, że wszystko przetrzymała. Wiedział, co robi, bo dzisiaj mogę wam zaświadczyć, co wyrobiali z tym naszym ukochanym Górnym Śląskiem bez miniony wiek. To przeklętą ziemia, słyszę dzisiaj. I już ci przeklinają ci, co se to już najedli, za tyle najedli. My ją za taką nie mamy. To nie jest przeklętą ziemia, to jest ziemia święta. Czy ktoś z Państwa, czy ktoś z was rozpoznał może ten fragment? Skąd on pochodzi? Proszę? Nie, to nie jest tłumaczenie Eichendorfa. Ale też mieliśmy latem możliwość obejrzenia takiej sztuki. Tutaj też dzięki pani Edycie mianują mnie Hanka właśnie Alojzego Rysko. To jest jedna z tych końcowych scen, kaj Hanka właśnie se żegnał ze swoim nad wszystko ukochanym Heimatem. Można powiedzieć, że ból Kerry jest związany z ciężką stratą, jakimiś traumatycznymi przeżyciami, ale mimo wszystko to Vergebung, nadzieja, wiara oraz pamięć, że mamy nasze Verantwortung, aby każde niszczycielskie złą moc już nie zabijała, unicestwiała ludzkiego życia. I tematyka ta tak bardzo wymownie odzwierciedlały modlitewne Zaulecki. Może niektórzy z Państwa wzięli w nich udział. Ostatnią niedzielę właśnie w kościele w Raszowej pani Monika Twardoń przygotowała i prowadziła te Zaulecki, które były poświęcone upamiętnieniu ofiar ubeszlizysche tragedii. Ofiar z Mittenbrück z Raszowej ze stycznia do marca 1945 roku, ale też wspomniano wszystkich wojołków, którzy padli na froncie wschodnim czy zachodnim. I autorka projektu tak podsumowała tamte czasy. Mieli nieszczęście, że żyli w takim, a nie innym czasie. Gdyby nie wojna, to by pewnie spokojnie żyli i robili na naszej śląskiej ziemi. Powinniśmy zawsze pamiętać, jaki wert mają Freiheit, pokój i wzajemne poszanowanie. Dziękujemy bardzo za To my właśnie dziękujemy za przypomnienie o kwestiach historycznych i o tym, jak pamiętanie, ale nie ino pamiętanie i uświadamianie się
po raz kolejny dzisiaj na bezwieczór, jaki to ma srogi wert. W tym miejscu, jakbyście poradzili zauważyć, mieliśmy do czynienia z panią profesor Uniwersytetu Opolskiego. To nie jest pierwszy i jedyny osoba z tytułem profesora. Za chwilę pokorzymy wam mały ośnik od Tomasza Kamuzele, co jest profesorem na University of St. Andrews w Szkocji. On pochodzi sam z Kędzierzyna, z Cisowej, nie jeden Bóg, nie jedna książka właśnie, bo pisał sam w Heimacie, ale tak o co ci trafiło, że właśnie musiał wywandrować, musiał auswandrować, co by kontynuować właśnie swoją naukowość wpierw w Irlandii na Trinity College Dublin, a potem właśnie trafił i od 2012 roku jest w St. Andrews, najstarszy szkocki uniwersytet, i do dzisiaj pisze o tematach po angielsku, nie ino właśnie o śląskiej gołdce. Jako on gołdą, są osoby, po śląsku poradził gołdać ino w przedszkolu do 6 roku życia. Potem niestety musiał, żeby móc się edukować, przebić na polski. Ale teraz jako dorosły chłop nieraz się starał zajść, przypomnieć śląską gołdkę, którą słyszał w chałupie, tak samo jak i niemiecką, jak on to zawsze podkreślał. Obejrzymy tutaj mały urywek, małą wyszywkę, którą on sam napisał po śląsku i nam przeczytał. Posłuchamy. Baty ostali są w chałupie. Wyciąg wszech werkzeugi. Na tiszu stoł gnoł wycięty z ajchy, co onego urfater mojego ołky posadzili. Sztal poleku wajzioła we drzewo. Rano minęło, południe i tyż, a koty poszły spać. Żmloki wystygły w tigelku, nad góra na awent esem przyszła ino wtedy, kiedy Bożomynko było prawie fertig. Doheblował rzech krojc, a przynaglował rzech żeliwną figurka pana Krysta. Z jitra zaglądnął krajsowy Hansemeister. Bożomynko leżała wyrichtowana w szachtliku. Grüß Gott, przywitał se. Szczęść Boże. Wer ist der Empfänger? Mój synek, Namen, Siołek, Szolek, galantno zapisał gotyckimi literami na pakiecie, a spytał. Vornamen. Józef. Józef zapisał. Ort. Hamburg. Hamburg zapisał. Straße. Bayernweg. Bayernweg zapisał. Hausnummer 62. 62 zapisał. No ja. 15-20 bitte. Wyrychtował rzek 15 marek, a 20 pfenigów na briefmarki. Hansameister wziął geld i wciął paka do miszka. W ogrodzie spod jednej ajchy, co jeszcze ostała, pozbierał rzek trochę ajchelków, a poprosił rzek Hansameistra, co by mi je pozwolił wcipnąć do paketu do familii od synka. Można w ichniejszym ogrodzie posadzi za bajtloma jakie nowe ajchy do swoich synków, enkelów, a synków od enkelów. Wyrosną wysoko, a będą dobre do hejcowania te ajchy, a w onych pniach zamieszka Trójco Przynajświętsza. Wiedersehen, pożegnał się Hansameister. Wiedersehen, odpowiedział rzech. Kurze, 1969. Słyszeliśmy właśnie profesora, a teraz przelezemy do osoby, w którą tak richtig, jakby to padać. Czemu ją się zajmuje śląskim pisanym? To jest wszystko ładnie wino. To trzeba przyznać. Czemu? Jak my byli młodzi, jeszcze nie było internetów tak powszechnie jak dzisiaj, człowiek wysyłał sobie listy, pocztówki. Pamiętacie takie rzeczy? I muszę użyć jednego brzydkiego słowa, ale one do tego kontekstu mają pasowało. Papieżina, żeby nie powiedzieć gorzej, napisała zac. Kiedy mi nie napiszesz dłuższej nachrychty, to sobie obraża. I tak się zaczęło od pocztówki, a skończyło na rolkach z fax maszyny, co miały po 40 metrów. I to wszystko było w okresie gimnazjum, kiedy my łazili. Tym oto właśnie gestem chcę zaprosić na scenę Sylwia Gordzielik z Roźmierki, którą przyjechała nam sam właśnie, co by pokazać swoje teksty.
Ja nie mogę za dużo o niego dać, bo potem padną inne rzeczy. W związku z tym zapraszam oddawną głos. Jak jeno pierwszy promyk klary oświeci na ziemię od ojców nam daną, tak wiele starego zwyczaju zaraz je obrobiano. Bo ziemia opolsko to nie jeno grunt, kąsek pola, to jest ziemia, co człowiek ma w sercu. I jak on jak dbał, to nie grozi mu niedola. Jak fater, jak ołpa w dycki fest dbali, tak teraz i my robimy to dalej. Bo ta ziemia jest w sercu i w duszy pisaną. I nigdy jak skarb no większy nie baje sprzedaną, bo to ojcowizna i tradycja. Choć pieniądze za nią mogłyby się przydać, to nie zmieni właściciela, bo z niej Anabel widać. Świętą Anna Durk patrzy i wachuje, co by się w polu darzyło, a my jej Durk za to dziękujemy, bo się nie wyobrażamy, żeby jej nie było. Anko i Pan Buczku, zaglądajcie na nos z góry, a dajcie nam siły. I teraz chciałam wam przeczytać kawałek mojego tekstu w naszej wydanej książce we Śląsku z życia wzięte. Mój młodszy braciszek, kiedy poszedł do przedszkola, bez 2 tygodnie nic tam nie goło, ani słowa. We przedszkolu bez to już myśleli, że z mnie coś nie tako, kiedy synek nic nie padał. Wezwali bez to moją muter i padali, że się starają, bo on wcale się nie odzywał. I tu trzeba by coś patrzeć dalej, bo synek nic nie gołdał. Można ani nie poradzi, albo co mogę być los. Mama wiedziała, i że na zicher tak nie je, ale nie wiedziała, czemu synek się tak osztaluje. We przedszkolu, w domu przecież gołdał einfach normalnie, bez tuż się go spytałem. Peter, a czemu ty się we przedszkolu nie odzywasz do tych pań? Peter wyjrzał na mama, choby nigdy nic i padł. Mamo, bo oni tam jakoś inaczej gołdają. A ja nie poradzę tak gołdać. Synek einfach nie rozumiał, bo w innym języku gołdali niż w domu. Gadaliśmy dzisiaj o pani profesor Ostropowicz i o Zuryckach i na premierze książki od Adama na takim wieczorku naszym, jak była pani profesor, padła taka anegdota i ją tak chciałabym to przedstawić trochę w mój sposób. Jedna szykowna kobieta mi opowiadała, że kiedyś po mszy farożowi na Zurycki dać chciała. Ale kapelun twardo, że co to są te Zurycki? Teraz u nas w parafii przecież są tylko wypominki. No to szykowną pani Jurzyno teraz powiedziała, że Pan Buczkowi nic do wypominania nie miała. I że odkąd pamiętał i odkąd za bajtla się wspominał, to są Zalecki za zmarłych i tego się nie zapominał. Dziękuję Ci bardzo. Ja prawda, to są takie ukryte talenty, co jak się wie, to się wie, ale problem jest, żeby te talenty potem skłonić do tego, żeby pokołzać, prawda? I on sobie pierwszy raz słyszał ją czytać tekst i opowiadanie. Muszę padać, ją widział teksty pisane, ale nigdy ich nie słyszał. Przez to bardzo dziękuję, żeś przyjechała, Sylwia. Terowski, mamy okazję totalnie się przetransportować Kajeśka, jeszcze jej jasno. U nas już mam, prawda? A jak ja wam powiem, że tam go dają po śląsku jeszcze teraz je jasno, to kaj wylądujemy? W Teksasie. Terowski właśnie baje filmik od Seli Sekuły Schaefer, którą jest w 4. generacji Ślązoków i dalej poradzi rządzić po naszemu, jak ona to wypadała. Ona zdiktowała w zeszłym roku właśnie ten dykcjonarz, ten słownik, nasza mowa w Teksasie, śląsko-teksański dykcjonarz. Jest to nic innego jak wörterbuch, jak słownik śląsko-angielski. I ona nam powie refleksje, takie swoje obserwacje, jak ona by całe życie obserwowała, nie ino, jak się rozwijał śląski, jakie są różnice między naszym śląskim a odnim śląskim,
ale i też takie anegdotki związane, jak byli postrzegani oni, na przykład bez Polaków w Ameryce. Oddałbym głos Seli. Hello z Ameryki. Ja jestem Sally Schaefer. A ja bym chciała dać kąsek Teksasu. To widzicie ten kaktus za mną? To takie kaktusy to rosną na naszej farmie. To jeden, co rośnie na przodku przed naszą izbą. A one tam rosną po całej pasie. W Teksasie to jest taki trochę inakszy kraj. Kajda inaczej od Polski. Jak oni przyszli do Teksasu, to się tak zdziwili, bo tam było tak inaczej wszystko. Musieli się przyuczyć do tego teksaskiego. To było dużo inaczej. To było taką period. Tam nie było ani tak jak tu. Ja teraz mieszkam we Wisconsin, ale zaje wszystko takie zielone. W Teksasie to tam było bardzo sucho. Wszystko było takie inaczej. Musieli się przyuczyć do żmijów, tylko były i inaczej żmije też. I zwierzę inaczej. Wszystko było dziwne. Ale jednak się tam przyuczyli do tego. A ja chciałam tak trochę wam porządzić o tej naszej kotce. Ja myślę, jak my przyszli do Teksasu, to nasza kotka, ona została tak samo. Można to na Śląsku się wszystko pomieniło, bo się tam bardziej ludzie mieszali, ale my się tak trzymali kupy i nasza kotka musiała być, ona musiała być nasza mowa i my się to musieli tak do kupy poskładać, bo my przyszli ze innych miastów na Śląsku. My wszyscy nie przyszli z tego samego placu, ale no więcej nas przyszło tak ze Ziemielnicy, z takich tych starych miast, co tam teraz jeszcze są na Śląsku. I nasza kotka była trochę inaczej pod tych miastów. Tak starka moja starka, to oni jej familię bardziej z Sycylii. Ale zaś starzy też się są moi, ale oni byli dalekie kuzyny. On przyszedł ze życzego miasta, ale oni bardziej wszystko przenieśli. I były różnice. I teraz do teraz jeszcze są różnice. Tak jak na Kościuszko, jedni powiem Kościuszko, a jedni powiem Kościuszko. A to są ludzie, co bardziej są. I to są nasze też przyjaciele dobre, bo moja mama pochodziła ze Kościuszko. To jest różnica ze zgodką między ludźmi, ale się wszyscy przyuczyli jeden do drugiego. Tak jak od mojej familii, tak starzy moi bardziej przenieśli wszystko, ale starka mojka zaś bardziej z Sycylii. A ja się nauczyła rządzić jedno słowo tak, a drugie tak, jak mi pasuje. Hello? Ja nie pamiętam, jak ja się czułam nad tym, jak ja była mała, ale my od dawna wiedzieli, że nasza mowa była trochę inaczej od tych Polaków, co przyszli ze Chicago. A jedni byli te siostry, nasze Felicjanki i siostry. One zawsze tak padać, tak się nie mówi, ale większość ich zrozumiała, że to było tak, jak my rządzili. To była nasza kotka. Była jedna ta siostra, co pochodziła z jednego placu z Wisconsin, to ona rozumiała, jak to było. Bo ona pochodziła też z ludźmi, co tak samo rządzili jak my. I te siostry ciągle nas próbowały zmienić, ale my się trzymali naszej kotki. A jak się szło do szkoły, to te siostry ciągle rządziły no talking English, no talking Polish on the playground. My musieli się nauczyć po amerykańsku rządzić, bo my nie umieli nic po amerykańsku. Po polsku, jak my poszli do szkoły. No bo jak ja była 5 lat stara, to ja nie umiałam tak 5 słów po amerykańsku. Po amerykańsku to samo co po angielsku, my powiemy po amerykańsku. To my się musieli nauczyć. I nawet my mieli dramatyki po polsku. I śpiewać my się nauczyli po polsku. Na chórze my śpiewali.
My śpiewali po polsku z początku, ale potem się to pozmieniło i więcej po amerykańsku. Teraz już to nie mają pura tych polskich śpiewków w kościele. Na Christmas to my tak samo wierzyli w takie te same rzeczy, co w Polsce. Się czekało na ta pierwsza gwiazda. Musiał czekać, aż ta gwiazda się pokazała, to potem nie mogli jeść wieczerzą. I długie lata my nie jedli mięsa, no ryby na ta wieczerzą, na Wigilię. Dziękujemy sali Sekuła Schaefer za to, że nam porozprawiała, jak się to godo po śląsku w Ameryce. Wracamy nazad do tematu. Teraz przed nami dzioła, który sam za bardzo zapowiadać nie trzeba. Pochodzi z Rozwady. Pierwsze kroki na scenie stawiała, jak miała 6 lat. W czasach szkolnych śpiewała w zespole. Znaną jest teraz w całym Śląsku, ale i w Niemcach. Wokalistka, instrumentalistka, autorka tekstów. Teraz mi brakło słów. Ja, prywatnie żona matka i chciałam jeszcze dodać, że jest też dyrektorką publicznego przedszkola w Leśnicy. Interesuje się kulturą i pasją jest muzyka. Przed Państwem dzisiaj specjalnie przyjechała do nas Karolina Trela. Dziękuję. Takiego przedstawienia to jeszcze nigdy nie miałam. Bardzo dziękuję. Ja wcale nie musiała daleko przyjechać. Się uświadomiła, że to był jeden z tych znika i niedaleko musiał jechać, tak jak do roboty. I już jak sam jest i jak żeście tak opowiadali, to... Bo ja z natury jest bardzo małomówną, dlatego zaraz będę śpiewać, żeby za mocniej godać. Ale przypomniała mi się fajną historię, jak żeście gadali o tych Zulickach. My też mamy parorza, co nie poradzi godać. Znaczy teraz się już nauczył trochę od nas. I jak się przykrył do nas, to będzie on się naucza godać, nie? I on się będę kupował wochenblat, bo ty tam piszesz Karolinu inaczej, to on to będę czytał i się będę uczył. No i tak jeden tydzień, drugi, trzeci, na 4. tydzień bardzo przerażony przylatuje do nas, zamieszkamy naprzeciwko i go to Boże, powiedz, co ci się stało? Ale nic mi się nie stało. No jak to, musiało ci się coś stać, bo ty jechała po leku na kole. Ja go do mnie, po leku, to znaczy powoli. Także takie historie jakaś tam były. Ja go do najśmieszniejszych historii piszę życie. A moje piosenki też pisają, także po naszemu, po takiemu jak mnie oma nauczyła, po takiemu jak ją się teraz jeszcze godą w domu, bo bardzo się cieszę, że dali go domy. I historia tej piosenki, którą zaraz usłyszycie, też już powstała dawno temu, bo jak jest to aktualnie hit roku, także cieszę się, że się spodobała. Darek Niebudek, który też jest osobą, którą nauczyła się śląskiego, też nie godał nigdy po śląsku. Darek powiedział, wiesz, ja mieszkam w tym Sosnowcu, ale ja że to mógłby być taki hymn wszystkich, co się wykludzą kiedyś na wieś. Darek, to dziękuję Ci bardzo za ta recenzja tej piosenki, a piosenka powstała w mojej głowie już właściwie w liceum, a historia jest, jak na moich występach ją też opowiadam, to wam krótko też opowiem. Bo jak chodziłam do przedszkola, to godałam i szprechałam. Tak samo jak wy tutaj. Jak poszłam do szkoły, to nauczyłam się mówić. To była szkoła podstawowa, a do gimnazjum chodziłam do Leśnicy, to zaś mogłam godać. Tam my godali i szprechali, tam żaden nie miał z tym problemu. I potem poszłam do liceum, do wielkiego miasta, a liceum było w Koźniu. I mi powiedzieli tak, co jak pójdzie do tego Koźna, to tam nie możesz w tej szkole godać, bo żaden cię nie rozumiał. A że Blank często robię to, co mi kożą, a raczyni, to ja zaś godała. I przyszedł taki kolega, który był bardzo życzliwy, bardzo nie lubił, jak się godało po śląsku. Przyszedł do mnie, bo do dzisiaj pamiętam, stoi i go tak, ja wiem, skąd ty jesteś? Ja go, no skąd? No ze wsi. Ja go, nie, poprawnie po polsku powinieneś powiedzieć Karolina, a ty mieszkasz na wsi. Popatrzył na niego na scenę, jak to jest tak jedno, jak my godamy i kaj my mieszkamy, najważniejsze, jakimi ludźmi my są. I dlatego powstała ta piosenka. Mam nadzieję, że wszystko zagrał, bo my wcześniej próbowali. Myślę, że będzie dobrze. Potem przyjechał fachowiec, to padł, że kable trzeba wsadzić kajnandzie, ale już było za nisko. Możecie poklaskać.
Gdy słońce świeci w oczy mi, sama się dziwię, jak dobrze mi z tym. Gorzki niszczą zaśpali rytm, czuję się jak niebiescy. Stołej, okno patrz, co nic nie trzeba dzisiaj ci. Ty będziesz na bok, świeżo tak, ty na mieście ci gra. Ja mieszkam na wsi, dokoną samochodu, wszędzie sami swoich są. Ja mieszkam na wsi, dokoną samochodu, przedstaję mój rodzinny dom. Ja mieszkam na wsi i dobrze mi jest, bo tylko sam odpocząć idzie się. Ja mieszkam na wsi, ja mieszkam na wsi. Idą wiatry, poniesie wiatry, kogoś spotkać, klapy są, bo przecież na wsi ludzi tych są. Jeśli piesi, nowi są, i rocznik rodzin się do, czego w mieście nie ma mnie, tu znajdzie się. Robisz to na wsi, dokoła samochodu, wszędzie sami swoich są. Ja mieszkam na wsi, dokoła samochodu, przedstaję mój rodzinny dom. Ja mieszkam na wsi i dobrze mi jest, bo tylko sam odpocząć idzie się. Ja mieszkam na wsi, ja mieszkam na wsi. To jedna cisza, ten świeży lód, koszty się czuje powysto. Dlatego rozpomyślasz tu, taki ciężki, podam ci. Ja mieszkam na wsi, dokoła samochodu, wszędzie sami swoich są. Ja mieszkam na wsi, dokoła samochodu, przedstaję mój rodzinny dom. Ja mieszkam na wsi i dobrze mi jest, bo tylko sam odpocząć idzie się. Ja mieszkam na wsi, ja mieszkam na wsi, ja mieszkam na wsi, ja mieszkam na wsi. Dziękuję bardzo za zaproszenie, bo bardzo się ucieszyłam, że mogę dzisiaj tutaj z nami być. My bardzo Ci dziękujemy, że sam dzisiaj z nami jest. Piękny występ. Przechodzimy dalej. Kolejną kobieta petarda. Dziołcha, co była w Niemcach, przyjechała nazad, robi w korporacji. Śląski głos w Radiu Doksa. Radio i praca z mikrofonem to jest największa pasja. Dziołcha znakła, w którą pokazuje swoje śląskie serce, kaj ino potrafi. Z uśmiechem i radością w sercu jest zawsze blisko heimatu i ludzi, którzy ten heimat tworzą. A teraz, jak to ona dycki gołdą w swoich audycjach, z przyjemnością dla was Kasia Porcik. A co ja bym chciała powiedzieć? To nie bajeki dicht, ani tekst pisany prozą. To jest moje orędzie nowoczesnej Ślązoczki. Jestem nowoczesnym Ślązoczką. Kobietą, którą żyje tu i teraz, korzysta z możliwości współczesnego świata, ale nigdy nie traci z oczu tego, skąd pochodzi. Robię na etacie. W weekendy w radiu, kaj prowadza śląskie audycje. Współtworzę projekt Dubbing po naszemu. Wszędzie tam, kaj mnie zapraszają, chcę głosić, że Śląsk to nie jedno miejsce na mapie. To mój dom, mój rytmus, mój język. To sposób myślenia i bycia z ludźmi. I właśnie z tym wszystkim mocno się identyfikuję. Bez to wierzę, że nasza przyszłość zaczyna się w rozmowie, w gołdce. Zachęcam wszystkich rodziców i opiekunów. Gołdejcie do swoich dzieci po śląsku. Nie bójcie się śląskiej gołdki, nie traktujcie jej jak czegoś gorszego, czegoś niepotrzebnego. To jest nasz język serca, nasza historia i zarazem nasz kapitał na przyszłość.
Kiedy dziecko słyszy śląską gotka w domach, język ojczysty mu też sprawy. Dorosną silniejsze i zakorzenione, świadome swojej tożsamości i jednocześnie otwarte na świat. Bo eno ten, kto wie, kaje, może iść odważniej dalej. Jako nowoczesna Ślązoczka chcę głośno powiedzieć, nasza gotka jest piękną, żywą i potrzebną. Dbajmy o nią razem, dla naszych dzieci, dla przyszłych pokoleń i dla nas samych. Wzruszoną głos Kasia Pordzik. Pozdrawiam serdecznie, redaktorka 2 śląskich audycji Radia Doksa, nasz śląski muzyczny szrank. Przede wszystkim Ślązoczka, mama. No i jeszcze chciałabym podziękować moim rodzicom, że to pierwsze słowa mogłam wypowiedzieć po śląsku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zaś z przyjemnością do was. Kasia Pordzik. Kasia podała praktycznie wszystko, co jest ważne w tym momencie. Nie wiem ani nawet, jak to skomentować, bo to przesłanie od Kasi było takie szczere, jak to Kasia właśnie zawsze jest w swoich zendungach. I w to Kasia znowu, bo miała okazję poznać, ten wie, że to, co ona powie, to wypływało i z rozumu, ale i z serca. Tak jak Alfons Nosson kiedyś padł, Ślązok czuje rozumem, a myśli sercem. I taki miks właśnie my teraz widzieli. Ja zaś mam okazję zapowiedzieć wam człowieka, który jest za mną. Człowieka, który się skludził za mną. Mianowicie Iza. Jakby nie Iza, to by w ogóle my nie mieli tej otwartej liny dzisiaj też, bo samemu człowiek nie poradzi zlikwidować takich trefów. Ta otwartość do działania, kiedy ją zaoferuję jakiś dziki pomysł, przeważnie jest zatwierdzona. Ja muszę po raz pozbyć się właśnie na temat Izy. Iza pochodzi z Poręby, była 15 lat unterwegs, w podróży, wiadomo, studia, 5 lat w Krakowie, 10 lat w Niemcach, tylko dała po śląsku, niemiecki, robi teraz w korporacji, ale tam też dochodzi angielski. Do tego jak gdyby odkryła w sobie pasja do sportu, i ją by nawet nazwał ekstremalnego, bo żaden szczyt w Polsce nie został chyba przez nią jeszcze zdobyty. Wszystko zostało zdobyte? Korona Gór Polskich. Ale jakbyście kiedyś wędrowali, widzieli ta kobieta, to się nie dziwcie. Ona tam też już mogła być albo moje. Dodatkowo, poza sportem, odkrywał, czy w sumie odkryła już jako bajetel pasja do muzyki, bo łaziła w Leźnicy właśnie do szkoły muzycznej. Zaś niedawno opublikowanie pierwszego tomiku poezji Słodko-gorzką poezją, zamiłowanie do śląskiej gotki w formie pisanej. Zapraszam was właśnie na występ Izy na myślnik. Raz, dwa. Dobra, to teraz moja kolej. Ja najpierw chciałabym przeczytać jeden z moich nowych wierszów, którego jeszcze nie ma, bo ja wydała książkę niedawno, tego wiersza to akurat nie ma. To jest moja nowa twórczość. Tytuł Szczewiki. Szczewiki ci moje pożycza i moją drogą se przelejdziesz. I noce życza, daj poznać, co tam znajdziesz. Jak serce marznie wejrzy, w którego żaden nie ogrzeje. Jak łzy lecą po twarzy, a wiatr ich nie rozwieje. Myślisz, że życie znasz i że wiesz, jak boli rana. A Eli drugiemu człowiekowi ranka dosz, jak padnie na kolana? Klupałach do dźwierzów raj, a one wszystkie były zawarte. Tańcowałach kaj fajnie grali, aż miałach pięty zdarte. Za ludźmi latałach, którzy nie chcieli se obrócić. Kaj dali, iść nie wiedziałach, musiałach se do początku wrócić. Szłach, jak nie blendowały słońca promienie, drogą, na której szyldów brakowało. Nierowski padałach na kamienie, bo życie mnie językowków nie ciepało. Dźwigała wysoko nogi, klejołach wasę blazy plastrona, a że wlazła na wierzch srogi z gryfnymi landschaftoma. Szczewiki ci moje domu, to można myśli nie przemianujesz. Pierwi przelejdziesz za moją drogą, a nie spoży mnie oszacujesz. Teraz mój debiut na gitarze. Napisała niedawno piosenka. Zaśpiewam ją na melodia piosenki Stanisława Sojki Tolerancja.
choć wiele siebie stoją. Żaden po pomoc już nie pójdzie, bo się boją. Po co stawiać sobie mury, które strzegą różności? Lepiej przeglądać ciemne góry, a doświadczyć bliskości po boczku. Byćmy wszyscy jednakowi są, obijani lata życia grom, a każdy chce ino mieć spokojny dom. Słyszałam słowo, które rani, a że serce poruszy. Jeden drugiego rani, zamiast wejrzeć mu do duszy. Kołdorze cudzowina na beka wzię kosaczynie. Zamiast przeciąć talina i dać stajać imię po boczku. Byćmy wszyscy jednakowi są, obijani lata życia grom, a każdy chce ino mieć spokojny dom. Po boczku, byćmy wszyscy jednakowi są, obijani lata życia grom, a każdy chce ino mieć spokojny dom. To teraz przed nami kolejny uczestnik, Robert Warda, znany jako Papyn. Można, niektórzy z Was znają taki projekt Dubbing po naszemu, we którym on przełonaczył znane scenki ze serialów, ze filmów na Śląsko-Gołtka. Dla Papyna Śląsko-Gołtka i przerabianie tego właśnie, tych filmików, ten dubbing po naszemu, to jest pasja. To jest też metoda promocji tej Gołtki. Ale Papyn nie ino to robi. On dzisiaj nam sam zaprezentuje coś całkiem innego niż dubbing po naszemu. Mianowicie napisał coś na poważnie i to sam dzisiaj nam przeczytał. Witam Was serdecznie, tutaj Robert Warda, czyli Papyn z kanału Dubbing po naszemu. Synek z Rudy Śląskiej, tam nauczyłem się godać w domu, na placu i tak godą po dziś dzień. A dzięki mojej kochanej, cudownej Kasi pojawiłem się teraz w Opolu, mieszkam w Opolu, a tu jest całkiem insza Gołtka. No ale pewnego razu wybraliśmy się na Arabertanka i właśnie te roski żeście są. No i tam moja poetycka dusza dostała natchnienia, no bo ja to nie ino TVP Katowice, nie ino dubbing po naszemu, chociaż bardzo to kocham, ale też czasem szuflada. I właśnie do tej szuflady czasami trafiają różne rzeczy. A jakie? Na przykład takie. Zapraszam Was na mój autorski wiersz, który nie ma tytułu. Sami możecie go zatytułować. Pozdrawiam serdecznie i przejawiam, jeżeli jest Was dumny. Papyn Robert Warda, dubbing po naszemu. Jademy dalej. Święto Anno, co kukosz nam jest wierchu, jo Cię zapomniał, jo Cię ostawił, jo się Cię wyrzekł. Te roski przyłaża przed Twe oblicze, klęką całkiem ciałem, przenikosz ma dusza. Wołoż. Pójdź kumie Karlusie, przyjdź do mnie, po miłość, po serce, mam Twoje serce. Schowała Cię, jak Cię nie było, mój synu, pod skrzydłem anioła, żeby miało ciepło. Weź je nazot, synku, i no patrz, kto by je łokrzał, jak mu będzie zimno. Idź, żyj, a do mnie co niedziela wróć. Pożykaj za tych, którzy mnie oddali swój herc na wieki. Pożykaj,
za tych, którzy mnie się wyrzekli, co by wrócili, kaj ich serce bije. Dziękujemy Papynowi. A teraz na sam koniec nie może zabraknąć też wystąpienia inicjatora tego wydarzenia, Adama. Kim jest Adam? Adam jest inżynierem, politologiem, pedagogiem, filologiem. Adam jest pasjonatem i badaczem Śląska i śląskiej gautki. Adam jest twórcą i rektorem pierwszego na świecie kursu języka śląskiego na Volkshochschule Heidelberg. Adam wykładał niemiecki na Uniwersytecie w Heidelbergu, ale też w Ameryce, na Yale. Adam napisał książkę po roku temu, Reise Memoir. Adam jest też, należy do prestiżowego stowarzyszenia pisarzy w Südtirol, ZAF. I Adam jest redaktorem naczelnym naszego Kulturmagazin we Śląsku. Dzisiaj nam sam zaprezentuje dwa utwory. Nieroz se z dołu, albo Bilet na Kopfkino. Witam was, Ja, witamy. I drugi utwór Torino. Adam, proszę. Ja. Wielkie dzięki. Ja lubię jak są takie momenty, kiedy właśnie ktoś zapowiada poważnie, a nagle jest takie witam was. Także ja. I, pierwsze pytanie do was. Dziękuję wam za prezentację i tak dalej, za dużo tego było. To nie był pierwszy kurs śląskiego, ale jeden z pierwszych. Ale w porządku. Co ja chciałem powiedzieć? Chciałem zapytać, czy wy wiecie, co jest Kopfkino? Kopfkino. Nie ma to, co się wyobraża, że powiem. Ja. Posłuchajcie, jak nie wiecie, to się dowiecie z tego tekstu można. Także baje w sumie. Nieroz se z dołu, albo bilet na Kopfkino. Nieroz se z dołu castingu, co no zdrożniu. Leci nam film, którego my nie chcieli ani byli widzieć. Kopfkino ze biletem bez kasy sztympla, blank frei, no i że film, co grał kiepskiego mu reżysera. Być nie jest to künstler w nos, co poradzi estetyka zrichtować, no jest to tym pieron, w któremu czarne kraje naszej zejli są onym kompasem. Stoń, wyleź, a wyciep ten bilet, za który ani nie trzeba było płacić. Sypadej, pierona, daj pokój, a ciś do przodku. Kaj wpierw eś miał było lejść, aleś łosto, boś se myślał, że baje co za darmo, to trzeba wejść. A tukejś widział, i że nie je taką, jako prawie mnie wtorek głupoty ludzkie. Bierz łapy pod pachę, a uciekaj od tego teatru, w których se sąbą złonaczą na swój własny wąż. Nie ma co włazić do Kejbylandu, bo Kejbych był, bo Kejbych miał, bo Kejbych poradził, bo Kejby mnie się ten żywot był przeleciał bez sensu, to był blank dobre życie. Albo ciś, a se nie daj twoim gedankom pierońskim, a haltungom dziadowskim, no rób jakoś sebą wpierwy te dingi forsztylował. Poradzisz, kej ino poczniesz, a kej już poczniesz, to tyż se jakoś poradzisz te dingi skończyć, co sum chcesz zrihtować. Teraz będzie blankińszy tekst, mianowicie Torino. Torino czemu, bo lubię rajzować i zawsze jak człowiek je, przynajmniej w rajdzie, to mam jakiś heft i piszę to, co tam mnie najdzie. Torino. We Torino jak se siąd, pod dynk malem hopa na koniu. Słucham jako inszy hop, ludzi jakoś klasa, a rządzi do onych roz po italiańsku, a roz po francusku. Trochę hobby unos wszędzie, tam kaj se we połru gołtkach poradzie rządzić. Nie ma se co wądrować, kej blank blisko sam gręca je. Bo że Alpy widać, choby w to za miastem fototapeta rozciąg. Tukaj zaś geometrio se widzi, co sam miasto na szach brecie rozkładał, z zimetrią one pomogą, a te dwie, choby se obie były wpierw go udały, a do łeby od sztatplanerów architektów wlazły, a one padały i że bez noc żadnego Torino nie baje. I tako eksam je, central na tym placu, co se Piazza San Carlo mianuje, jako turysta, co jeszcze nie stary, ale już nie blank mody, a nadrobią to, co za młodego inksi byli robili. Łaża bez sztrasy, szoseje, a gasy,
Podziwiam estetykę architektury, choby pierwy na studiach, ale jakie 15 lat później niż oni, co bliżej Europy se mieli niż ja. Kiedy jak był studentam, teraz i se myśla, i że se doł. Bo bez na wszystko jest zeit. I tako mają też recht oni, co genau tako prawią. Bo sam też je, a studiują Europa. Wody gotki, a se beszteluja nie ino po angielsku, aby pierwy można bych był, ino po ichszymu, samszymu, po wonych naszymu, ale po leku już też i po mojemu. Ja ich rod, kiedy poradza padać pora zaców, albo i cała gotka krócić po italiańsku, nie zawsze lekko idzie, ale se do. Więcej cajtu ino trzeba se dać, mieć, a se einfach wejść, co by waksować, a dojrzeć to, co insi można nie poradzą widzieć. I tak se poczła rajza ze śląską a niemiecką gotką, bez której to też dzisiaj i Italią je coraz bardziej hobby twoją. Gdyż to jest Europa, kontynent wspólnej kultury, kaj co zamen do kupy se poznawać musimy. Pon buczku, w którejś je, hołfnos usiał, a klucz dali przedsiał. Dziękujemy, Adam. Tym sposobem to były wszystkie wystąpienia na dzisiaj, i live, i nasze nagrania. Dziękujemy bardzo wszystkim naszym uczestnikom. Teraz nastąpi rozdanie urkundów dla wszystkich uczestników i będziemy też zapraszać, tak jak przedtem, wszystkich do przodu i wręczymy dyplomy. Dajcie nam minutka czasu, my no musimy nasze graty przynieść. Słuchajcie, no drodzy Państwo, no tu dzisiaj padło tyle fajnych, pięknych słów i tyle myśli i mi się nasuwało jedno. Basia zaczęła od tego pytania czemu, potem mieliśmy historię, a potem mieliśmy o tym naszym życiu i powiedzcie, czemu my się tak trochę, znaczy my jak siedzimy tutaj to nie, ale większość z nas se wstydzi. Czemu? A myślę, że to dzisiejsze spotkanie to będzie taki zapalnik do tego, żeby to rozsiewać, bo to jest nasz atut, to jest nasza wartość. Chwalmy się tym, chlubmy się tym. No i tyle. Ja myślę, że Adam za rok drugą otwartą winę o tej samej porze Państwu by dali czas, żeby przez ten rok coś napisać, coś wymyślić i tak bez wielkich, bez świateł reflektorów, ale tak po naszemu, tak w swojskim klimacie, wśród siebie, bez napinki, bez stresu się spotkać, poświęcić te 2-3 godzinki i mieć taki fajny wieczór. Co, młodzieży? Drodzy Państwo, no to co? To może się umawiamy, bo to najlepiej jest od razu powiedzieć. Listopad, piątek, 3 piątek w listopadzie będziemy robić drugą winę. A teraz już, Szanowni Państwo, wielkie podziękowania dla Adama, bo to jest główny zapalnik. A on jest taki, widzicie, inżynier, doktor, naukowiec. Doktor, no. Jeszcze nie doktor. Mi się nagrywał, a ja usiadła na spotkaniu i mu pisze, czemu to nie piszesz? I no mi tam się nagrywał, że tego nie umiałam słuchać. Ale dzięki temu uporowi jesteśmy tu dzisiaj. Więc wielkie brawa dla Adama jeszcze raz, dla Izy, bo Iza go wspierała. To tym jest takie fajne. Drodzy Państwo, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i myślę, że to tak w taki kalendarz stałych imprez, takich naszych zaczętych tu w Leźnicy. No to tyle. Dziękujemy za miłe słowa. A my na sam koniec sobie tak fajnie uwieńczyć ten tref, który się przeciął, jak widzimy, ale mam nadzieję, żeście się nie zamierzli i że było dość ciekawe i że czas jest to, tak jak Einstein prawił, relatywny, bo takie będziemy po kolei wołać każdego artysty, każdego człowieka, co dzisiaj głosa na tej binie, na tej otwartej binie śląskich tekstów,
co był na Obst Anna Bertlandu 2025. I zaś mamy okazję wam dać urkundę napisaną po śląsku i przypito sztempluma właśnie od Edyty Gola jako przedstawiciela tutejszego urzędu i bez profesor Joanna Rostropowicz, a od niej Stiftung Fundacja Nauki i Kultury na Śląsku. To jako pierwszego człowieka na scenę zaprosimy Basia Felux, Berbla Felux, prosimy tam. Druga osoba, Krista Popanda. Zaproszony pozdrowić. Kilka z nami bardzo skończy. Honorata Kretek. Honoratka o tej kapuście do robili kapuście. Ja, właśnie, to było dobre. Pasowało mi to. Faustynka Gabo. Beata Hadasi. Jerzy Kaufmann. Gabriela Jelito Piechuli, Weronika Piechuli i Adrian Piechuli. Ale dzisiaj mam urkundę jeszcze takie fajne. Dankeschön. Sylwia Gordzielik. Karolina Trela, masz okazję dać Krista Popanda nazwę. Karolina, także pamiętaj. Pamiętaj. Już się rozeszła i już śpiewaj. Ale dalej szkoła nowych piosenek. Chcielibyśmy też podziękować wszystkim artystom i wszystkim, którzy występowali, ale nie mogli dzisiaj być z nami i występowali online. Also wszyscy, którzy mamy tutaj na liście całą rozpiskę, żeby ich przeczytać, to by było troszkę za długo, ale wszyscy z Was dostali rozpiskę dzisiejszego wieczoru. My w tym miejscu chcieli podziękować, że nasze takie, jakby dopadać, idee, które nie są planowane, bo to trzeba tak powiedzieć, nie to jest einfach idea, są realizowane, a one mogą być realizowane, kiedy mamy właśnie pozytywne odpowiedzi, czyli jak ja padał, Edyta, zrobimy coś takiego? Odpowiedź była, no dyć, zrobimy. I w tym momencie my chcieli Blankfesty, Edyta, Ciebie podziękować za to, że my mogli sam przyjechać, że my mogli ugościć w Leśnicy, w gminie Kajrymy, gołdocie po naszemu i my wszyscy gołdomy po naszemu. Toż dziękujemy bardzo i wręczą Ci też oficjalną urkundę podpisana od profesora Rostropowicz. Szanowni Państwo, i jeszcze tych dwóch artystów. Wielkie podziękowania. Oni nie chcieli, ale Karolina, bardzo proszę Cię, pomóż mi. Może magazyn we Śląsku niekoniecznie, ale urkunka. Pani Izo, z podpisami od Pani Profesor, to jest najważniejsze. Proszę bardzo.
My w tym momencie kończymy oficjalnie ten wieczór. Mamy nadzieję, że zostaniecie z nami jeszcze jakieś 5-10 minut, żeby pogadać, porozmawiać z wszystkimi, co są obecni. Jeszcze raz wielkie sroga dzięki do was. I after party, a Izak ozna przekazać na Almonte, na Anabergu, pizzeria, w to jest godny, bo wszyscy są, to możemy. A przy okazji, jak do 10 do 11 jest otwarte, ale jakbyście byli zainteresowani kupnem książek po śląsku, artyści zapewne przywieźli z sobą. Bez to styknie, że podejdzie do tego człowieka i zapytałcie się, jak mają. Dzięki! Słuchajcie, jak nie macie tu pieniędzy, to te książki i we Śląsku, i od Izy u nas w Lokirze można kupić, można przyjść, nie ma problemu. A ja w tym miejscu, słuchajcie, trochę autopromocji, to znaczy promocji, nie autopromocji, promocji. W poniedziałek tu w tej sali pani profesor Simonides o godzinie 17. Pani profesor przedwczoraj skończyła 97 lat. Drodzy Państwo, to jest autorytet i jedna z nielicznych okazji, że można z nią być tak blisko, a to też jest taką nasza pani profesor. Także zapraszam, kto może, przyjedźcie i teraz jeszcze wspólne zdjęcie i kończymy. Jako kończymy. Żegnamy was. Dzięki, żeście z nami byli. Wyłączamy się. Pozdrowiony jest, a chowcie się i do zajścia. Pomachajcie. Pomachajcie.